أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu. Malam Fati, ŋa i la kumakaŋo moyi le aniŋ Change Sport. A la diyaamoo maŋ beteyaa. Moo kendoo buka diyaamu teŋ. Foloo foloo, i ka meŋ fo teŋ, a maŋ ke kuu ɲimmaa ti. A maŋ ke banku dadaalaa ti. Atolu maŋ ke Gambiya diŋ ti. Atolu lafita ka ɲiŋ bankoo tiɲaa faniyaa kaŋ. Ali ka meŋ bee fo, a bee wuliyaa. Tooɲaa kiliŋ te ali bulu. Hadamadiŋo, i se bori fitinoo la. Atolu mu, Change Sport wo mu dindiŋo le ti. Change Sport ye a loŋ ko a la bonsoŋo maŋ ke jaŋ ti. Kootee kontoŋo maŋ ke Gambia original ti. Ɲiŋ bee mu naalaa le ti ka bo naŋ Bissau. I ka meŋ ke jatayaa ti, i ka a miira ko you are talking to fools. A maŋ ke wo ti. I ka ɲiŋ wo statement o meŋ bee dii is all fake. Ite be America le. He, i ye a je meŋ moolu kunindi le. A ye moolu karandi. We are in the advanced world, advanced technology. Don't fool people. I niŋ doolu baadiŋolu faŋo le be ɲoo kaŋ in America. Wolu ye a je le. Wolu ye a loŋ ko you are faking people. Mintoo leŋ Gambia, i jiita airport juma? Ite, you are already in the picture. I la nataaloo be moolu bulu. Ite be muŋ ne jii la? Ali i lamoyi a la ko kumoo meŋ fo, meŋ ye a loŋ ko it's all fake. A ka kumoo meŋ bee fo, these are all fake stories. I ka moolu le nene. Ali la baadiŋo King Sport. N ko ali a fo Gambia paramilitary ye i foɲo. Gambia police ye i foɲo. Gambia SIS ye i foɲo. I la londoo maŋ futa jee, i la feeroo maŋ futa jee. I la karikoo maŋ futa jee, a nafuloo te i buloo kono, hani Adama Barrow maŋ a nafuloo soto. Pour ka i buloo laa King Sport la. M be meŋ fo la ali ye wo le mu ti ko, luŋ woo luŋ ali nte muta daa woo daa, luŋ meŋ na ali be muta la daameŋ rek, Adama Barrow la mansa bana jee le ko. M be ɲiŋ fo la ali ye ne, m be ɲiŋ fo la ali ye, ŋa a fo ali ye fo m bataata. Nte la koridaa niŋ i ye a noo ali ye loo jee sanji 1000, ate te tara la wo to. N si wo fo ali ye. M be finti la Gambia waati woo waati, m be finti la. A loŋ ko Adama Barrow, a banta le fereŋ. A finta State House kono le, walla a finta State House kono. Bari meŋ be jee wo le mu ti ko Masire Kante, ŋa i la kumakaŋ moyi. I ye feeroo meŋ ke, i niŋ polisoolu niŋ duusaanuwo, pour que duŋ ka ɲiŋ protest ɲiŋ, pour que a ke masiiboo ti. Bari m fanaŋ be taa wo taa la Ala bulu ɲiŋ na ko, Adama Barrow, pour ite ye luntaŋ jiyaa Gambia kono, a waatoo banta le. M be meŋ fo la i ye bii, Turkey la président, bisayi nam ka naa ka a safee, niŋ a be n na kumakaŋ moyi la, a te naa Gambia kono. Bari m be a fo la i ye ko Gambia, i te ke noo Gambia la président ti, kaatu already i maŋ ke président ti. Moo woo moo ka i maakoyi ɲiŋ kuruyaa la, polisoolu be, moo be kooma kuruyaa ɲiŋ kaŋ, a maarii be duŋ na a la juloolu la. Saayiŋ saayiŋ n niŋ polisoolu bota kacaa la. N niŋ police kebaa doolu siita naŋ kacaa la bii teŋ right now, n niŋ i bota kacaa la, i ye kumakaŋ meŋ fo n ye, ŋa a moyi le. So, bari m be meŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu, i be feeroo meŋ bee ke kaŋ, i ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, i be feeroo meŋ ke kaŋ pour ka nte muta, ŋa moo doolu fanaŋ ye audio bondi le, King Sport muta, i maŋ nte muta. Adama Barrow te nte muta la noo, Adama Barrow maŋ security soto, a maŋ nafuloo soto, a maŋ feŋ soto. Kaatu nte la mobile o, m maŋ tara Gambia line o use kaŋ, sako i si nte muta noo. I ka n call le, n ka a receive. I ye a sani, n ka a loŋ ko i buka meŋ fo la n ye, duŋ a maŋ silaŋ. Private number soo be n call la. Wo dooloo maŋ nte jaahal. M be a fo la ali ye m be Gambia kono, duŋ m be finti la Gambia kono, kayiroo kono, tana te n soto la. Hey, these are all fake stories. A maŋ ke tooɲaa ti. It's all lies. Billahi wallahi, it's all lies. Faniyaa lem. Ate nte n foɲo la. Tous. Duŋ nte muru la kooma fanaŋ. Ko kuru miŋ be ke kaŋ, saayiŋ teŋ n na executive be kacaa la. M be conference call ke, n na moolu mennu be America, aniŋ mennu be bankoo doolu kaŋ, m be naa sii la ŋa kacaa, m be n na kuwolu landi la, n na feeroo. A ko niŋ i ye ate muta, Adama Barrow la mansakundiyaa banta. Musu, a ke ye i muta ko, because atolu ka wo le ɲini. Saayiŋ ko niŋ i te i muta, kumoo, then i be diyaamu la, i ka a edit le i ye a lamoyi a la. I ko niŋ i te i muta, Adama Barrow la mansakundiyaa banta. Woto wo ke ko. Wo ke ko i ye i muta ko. Niŋ a ye i muta ko, mansakundiyaa ye jee ko, Sendabo ye sii. Wo doroŋ de. Jamaa ŋa a miira i la kumakaŋo i maŋ a korosi de. I maŋ i la diyaamu ɲaa korosi de. Kumoo fooɲaa, kumoo moyirilaa hakiloo warata kumoo foolaa ti. I ko Turkish president, wo ti naa Gambia. Hey, niŋ i ye bayitulaa wati, i te wati la. Nte ŋa a fo ne Islamic Conference si taa host la Gambia. Ŋa a fo atolu UDP nkoolu, ŋa n kali a la kari naani. N ko a ye moori wo moori diyaata ali ye taa, lonnaa wo lonnaa diyaata ali ye taa. Ali la dugalante moo wo moo ye Araaboolu loŋ, i ye duŋ fo i ye bataa Gambia niŋ Senegal, ŋa a bee sasi wo la, n ko a ye duŋ, n ko a te ke la. Niŋ a keta luŋ wo luŋ m be daloo miŋ na. A keta le baŋ? Same Sport meŋ te wati, ate te wati la. Tooɲondiroo bula. I faŋ kaaɲaŋ. I nandi maa la kumoo ŋa a moyi le. A la audio a ye yaamari meŋ na. I ka laa i buka taa kuu de. 3 years jot na, ali te succeed la. UDP, ali kasaata, ali lakatita. Mais Ala la kanta joŋolu, wolu be moyi la Baytilaa la kumoo la, parce que jamaa bee bi jee, wolu ye a loŋ ne. Bari saayiŋ ite ko Turkish président naata le ko. A maŋ naa dimanche, bari teneŋ luŋ a naata le. A taata. Wo naata a la mission la, wo la mission fo a ye naa. Wo day visit le mu. Wo fo a ye naa a la mission ye a kii naŋ meŋ na fo a ye futa jaŋ. A ye muŋ na a deliver. Ali be ɲaameŋ na fatanfaŋ soto. Ali be ɲaameŋ na tappaleyaa la électiono ka tappaleyaa. Bari a ŋa a mara Mustapha Créole naata le de. Bari ali maŋ diyaamu de. Ali la radio programme ali maŋ diyaamu wo kuwo la de. Ali a challenge. Ali Momodou Njie siita le ka kumoo fo, a ko, a ka a fo moolu ye ko, i ye a moyi le Mustapha Créole ye meŋ fo. I ye a moyi le koto Mustapha Créole ye meŋ fo. Aduŋ moolu be sii la, a ye i sinkoolu ye miraŋo teyi. Ate bayi la waatoo le siita. Ali ye a tappaleyaa ɲaameŋ. So, meŋ ye a loŋ ko Batara diŋolu le, aniŋ Jene diŋolu le, Loto Sumuna diŋolu, Bantaba diŋolu, wolu le ka loo ka a fo nte le ŋa kartoo fayi Barrow ye. Nte le ŋa a fo. Moo wo moo ka a fo nte le ŋa kartoo fayi, i faŋ korosi, nakari diŋo le mu. Maŋ seneyaa, i noota. Baa noota, faa noota, futuu nooriŋo, a be wo le ɲaama, a ka soŋ ka faniyaa sembentuyaa. Faamaŋ ke, a maŋ koyi saayiŋ. I la kumakaŋo, i faŋ kaaɲaŋ. I ko code yourself according to your size. I faŋ kaaɲaŋ, kootee kontoŋo maŋ ke Gambia Lansar ti. I faŋ korosi. I faŋ majii. I maŋ ke Gambia diŋ ti. Ali tenkuŋ, daajikoo meŋ be a la, kele borilaa te mansayaa noo la Gambia. I la moyi ɲiŋ to, ate kiliŋo. Assalamu alaikum. Office jot na. CRR1, ali niŋ ali baadiŋ King Sport. Yoo, m be a fo la 13 jot na moolu bee ko, bii beŋ kibaaroo meŋ be m bulu wo le mu ti ko, i ye n na ECD members doolu arrest le. I be policeolu bulu. I ye information ko i ɲanta lawyer Yankuba Dabo arrest la. Bari Yankuba Dabo, a ko police te ate arrest la. Ate maŋ bula police la, a maŋ ke coward ti. A be taa le, a niŋ police ye ɲoo je. I be a arrest la meŋ na, i ye a fo a ye i ye a arrest. A munta a nene be wo fo le kabiriŋ a ko, nte Yankuba Dabo de, n ka taa Gambia le. Bari niŋ n futata Gambia, Adama Barrow laahidoo, a be a timmandi la le. A niŋ wo kuwo taata le. So, bii i ye a arrest le. I be moolu nooma pour ka n na moolu bee kiliŋ kiliŋ arrest. Bari moo doolu be keriŋ. Maŋ ko i te a arrest la, bari i ye a arrest. Bari i ye mennu fanaŋ arrest, insha Allah, sooma. M be feere wo feere ke la sooma, wolu be bula buloo kono le. M be loyalty a la meŋ ye a loŋ ko i be loo la moolu ye. Ka tooɲaa sabatindi. Bari Gambia diŋo fanaŋ, m be keɲaa meŋ ke la sooma, ali bee si laa moolu la, ka a je ko Gambia bankoo, Adama Barrow maŋ tara Gambia bankoo, a maŋ tara tenkoo ɲiniŋ kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Kaatu Adama Barrow maŋ ke Gambia la président ti, m be bii tuloo meŋ to. Adama Barrow mu rebeloo ti, fitina bondilaa le mu a ti. A ye planoo mennu ke pour que ɲiŋ ke masiiboo ti. Wo feeroolu be ɲaadii le? I ko n na moolu taata le fo i futata Westfield. I be tambi la waatoo meŋ na rek, Dou Sanno aniŋ Modou, i niŋ masiimaalu. Dou Sanno be motoo kono, bari ɲiŋ moo fuloolu masiimaalu le kaŋ. So i naata pour ka tambi n na moolu la, ka n na moolu fara ka tambi i la. Bari wo mu planoo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tabi le, pour dankoo doroŋ, pour ka fitinoo boyi n na moolu kaŋ, meŋ si a tinna n na moolu si clash ɲoo la. Bari kunuŋ interior minister ye press release bondi, a ko, 3 years la moolu i be taa kaŋ i la protest la. Moo wo moo maŋ tara jee, i kana kata i la. Bari ɲiŋ moolu, i ye muŋ ne ke, i niŋ filindoo niŋ masiimaa taata, ka a be n na moolu fara la, ka duŋ n na moolu kono ka tambi, aniŋ Barrow youth movement la masiimaa, de Barrow dinkoo baa la. N na moolu ka taa tambi la jee la, ka taa ɲaa be siloo meŋ fanta. Wolu niŋ a be ɲoo saba ka tambi la jaŋ na, i maŋ a lipa, i maŋ feŋ ke, parali, tear gas start ka a fayi. Bari order bota Dou Sanno le bulu, moolu ye meŋ fo. M be a doona, m be meŋ fo la le, wo le mu ti ko. King Sport, wo mu faniyaa le ti. Gambia diŋolu, ali kana muru kooma. UDP diŋolu. Niŋ muruta kooma, m be na bankoo be duŋ na meŋ kono, wo le be tambi la nuŋ mansakundaa meŋ be nuŋ jaŋ. Moolu be meŋ fo kaŋ Yaya Jammeh la kuwo to, niŋ Yaya Jammeh buka kuma baa fo noo jee, Yaya Jammeh niŋ Adama Barrow maŋ kiliŋ. Yaya Jammeh ye kiidoo cika, a ye a niyo laa Gambia ye, wo luŋ ŋa sifaa noo le kabiriŋ a be coup d'État ke la. Bari Adama Barrow, moolu le bulata a nooma, i agreeta, i bee ye a tembendi, ka a make sure a ye ke Gambia la president. Wo Adama Barrow muruta wo moolu le kaŋ, a be wolu moolu le taa la, ka i lipa, ka i barama. Ɲiŋ kuwo keta New Kuyateh. Duwaa le te ali bala. Abdou Dabo meŋ i ko, atelu niŋ Adama Barrow loota pour que UDP la flag bearers pour ka a jiibee meŋ be loo la coalition o ye. So, wo Abdou Dabo naata sii, UDP nkoolu naata a je, diyaamoo a siita, a ye a bula Adama Barrow ye. So, ate Adama Barrow bii, a ye a la moolu use pour que Abdou Dabo taa, pour ka a tocoo, ka a barama, ka a ɲoŋ kati a daa kono. A beteyaata de. Gambia diŋolu, ali ŋa finti. 3 years mu kafoo ti meŋ si Gambia bondi noo. Ɲiŋ mu kafoo ti meŋ si Gambia bondi noo. Adama Barrow, a ye a loŋ ne kaatu ko, duusaanoo ɲolu ye a loŋ kaatu ko, hadamadiŋo meŋ jiita Gambia kono, niŋ kafuta ɲoo ma, Adama Barrow la mansayaa banta. Wo le naŋ, i maŋ lafi ŋa kafu ɲoo ma, i ye tear gas use pour que moolu janjandi. Saayiŋ ɲiŋ kuwo to Gambia diŋolu le buloo kono. Bari m be meŋ fo la ali ye, nte King Sport, m be a fo la ali ye, kuu kiliŋ fo la ali ye. M be ali promise la ko Gambia la terrorism a tiɲaata le. Moo kana miira wo la. Adama Barrow ye Gambia la terrorism tiɲaa le. Kaatu muŋ ne keta, a ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, a ye Gambia la terroristolu silandi le, duŋ ntelu fanaa be na safeeroo ke la le. Adama Barrow, a banta le pour ite luntaŋ jiyaa Gambia bankoo kaŋ. Duŋ m be a yitandi la duniyaa bee la, hani Al Jazeera faŋo be wo fo kaŋ ne. Ka a je ko Adama Barrow moo ti meŋ ye a loŋ ko a be semboo ke a buloo kono, ka Gambia diŋolu silandi, ntelu duŋ maŋ silaŋ. Yoo, i ye King Sport la diyaamoo moyi le. A ko terrorism o tiɲaa, terrorism since 2017, terrorism tiɲaata, there is no security. Terrorism ka naa bankoo kaŋ based on the security because of Gambia was a safe haven during Jammeh's era. Gambia was a safe haven. It's the smiling coast of Africa. Muŋ kamma a ye tankoo bunta a la le, a ye moolu le ki jee, a faŋo ye security personnel. Moo le meŋ ye a loŋ ko is very conscious. Baataroo bee silata a la le fo i ye tiliŋo taamandi, i ye moolu la niolu tankandi, i ye i la naafuloo tankandi. Wo Babili mansa le ye wo noo. Moo maŋ wo noo. Wo mu Gambia lansaaroolu ti, the first settlers lem. Wo le naa ye wo ke noo. But King Sport, i ka meŋ fo, i ko Minister Interior diyaamuta ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ko na Minister Interior maŋ kepe buru ko. De Dudu Sano be order dii la police. Dudu Sano is nothing. Dudu Sano maŋ karaŋ. Koda waafila le. Ye wo naa order dii paaraalu la. Is that logic? Then Yankuba resign. Yankuba Sonko should resign as Minister of Interior. Ye ali tallaa je. Kuriyaa niŋ i be a ke kaŋ, ali tallaa ka i batu le, dabari jawoo niŋ i ye a ke, Ala ka a bula ne. I ye a loŋ, Yankuba Sonko, kabiriŋ Adama Barrow siita, a ko saayiŋ ate be a la dookuwo ke noo la when he was an IGP. A ye wo le fo. Ko saayiŋ a be a la dookuwo ke noo la, wo tumoo Yaya Jammeh la tiloo a buka a la dookuwo ke noo. I maŋ a je i ye a bondi wo IGP la, a niŋ Lallinkinde be ɲoo saba kaŋ IGP post la. A be a fo la a la bossoo le ko, ali bo jee, ntolu dammaŋ ne be keloo la, ali bo jee. Yankuba Sonko niŋ a la moolu, Lallinkinde niŋ a la moolu, Lallinkinde naata a boyindi. Wo naata ke IGP ti. I ye ate bondi, i ye a samba Minister of Justice on the record office. I ye a bondi wo to, i ye a samba, i ye a ke Minister of Interior. Ala ko i ye ko i ye dabaroo meŋ siti Yaya Jammeh ma 2016. Saayiŋ m be i samba la i faŋo ye mara Minister of Interior, i ye i la moolu buutee kendeke. Ala ye wo le sika naŋ ka a samba naŋ Minister of Interior, a faŋo ye a la moolu buutee koteke, ka a buutee, ka i berekiloolu buutee. Because ate le ka permitoo dii la. Moo ko a be taa fitinoo le kurukuru la, i be permitoo dii la a la for what? Essential. Bii Ala maŋ tooɲaa kuntu. Ala maŋ tooɲaa pindindi kenebaa to. A ye kiitiyo teyi tooɲaa siloo la. Ɲiŋ ne mu mansa talaa ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka jayi ka tentu. Kiilaa horomoo saabu la. I maŋ a je bii, Ala Taalaa ye Yankuba Sonko a samba Minister of Interior, saayiŋ he will be held responsible. The Interior Minister, military maŋ finti, police le finta, ate le la boss ti. Because ate le ka IG influence ka a fo i ye permitoo dii a la. Haa, fondi. Because Ousainou Darboe faŋo ye a fo le. A ko last time Yankuba Sonko le faŋo le diyaamuta IG ye pour a ye licence dii a la. Pour a ye permitoo dii a la. Bari IG maŋ soŋ ka permitoo dii a la. A juubee de. I be ɲoo waaɲaari la. Ŋa taa de. Yankuba Sonko, i wuluu ɲaa m be a bee saata la, i naata ɲaameŋ, i faa naata ɲaameŋ, fo a siita ɲoomiŋ ɲaŋ, jinaki. I bota mintoo le. Ŋa i londi fanna. Aduŋ jumaa le ye i wuluu, i maŋ ke Sonko ti. M be wo bee koyindi la moolu la. This very a good example. Wo niŋ Ala faŋo maŋ jii de, woto kuwolu maŋ a wati de. Ali lamoyi, Malam Fati la kumoo la fanaŋ. Janniŋ m be diyaamu la koteke, m be diyaamoo doo lafaa la a kaŋ. Malam Fati la kumakaŋo, ali be lamoyi la wo la fanaŋ. Malam Fati. Woyinkoo meŋ ye a faamaa buutee, fo a ye buu a faŋ kaŋ parac. Malam Fati. A faamaa buutee le fo a ye buu a faŋ kaŋ parac. Malam Fati le ye wo ke. Ali lamoyi la. Malam Fati. M be Malam Fati Forum. M be ali bee kontoŋ na, musoolu to, kewolu to, dindiŋolu to, keebaalu to. Baawo ɲiŋ forumoo bii le mu, dinkuu mu, a kuwo dunta. Yoo, bari m be ɲiŋ ne kaŋ kulaa kaŋ ko, Barrow diŋolu miŋ be Amerika, aniŋ a barindiŋo. N ko, i ye feere ke wolu la baŋ. Barrow be moolu diŋolu faa la jaŋ. Kidoo te baŋ na Amerika. Ali taa bitikoo to, ali ye kidoo saŋ, ali taa Barrow diŋolu nooma. Three years jot na moolu ye miŋ la moolu faa. Wo doolu be siiriŋ Amerika le. I niŋ Barrow diŋo ka ɲoo je. I niŋ a barindiŋo ka ɲoo je. Ali kidoo sika, ali taa i nooma. Ali kidoo sika, ali taa i nooma. Barrow be moolu diŋolu bunda kidoo la jaŋ. Ali kidoo sika, ali taa Barrow diŋo nooma. Aniŋ a barindiŋo, i niŋ motoolu miŋ ka taa, ali ɲaa ka i je le. Barrow faa ka muŋ ne ke? Barrow baa ka muŋ ne ke? Barrow lasiloo ka muŋ ne ke? Barrow lasiloo feŋ te i bulu. Ite la lasiloo duŋ? Barrow faŋo mu lasili kuruŋo ti fuloolu kono. Bari ite fanaŋ lasili kuruŋo le, bari ite ye i faamaa buutee le fo a ye buu. Lasili kuruŋo le mu a ti fuloolu kono. Bii. Ite Barrow, Mamadou Diop, SIS director. Haa, haa, Mandinka. Fenke, Interior Minister, Dou Sanno, Ibrahima Sankare, a tondi, Henry Commins. Atelu ɲiŋ moo worowuloo. Atelu ɲiŋ moo worowuloo. Atelu le ɲiŋ fitinoo maa Gambia bankoo kaŋ. Atelu le moolu la moolu buŋ kidoo la, ali ye barama, ali ye muroo saŋ, ali ye ali dindiŋolu la, aniŋ faŋolu, suruwaa kambandiŋolu. Bari atelu le muroolu saŋ ko, faŋolu la saŋ pour joolaalu ye. Joosuwaŋ, ali suruwaa kambandiŋo kambandi jijala. Niŋ a ko 3, niŋ a ko 5 years doroŋ ali ye a faa. Joosuwaŋ, ali kana chance bula di, fuloo lem baŋ, suruwaa lem baŋ. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n kalita Ala la. Moo wo moo be Barrow 5 years, niŋ a kumata ko doroŋ, 5 years, a ye kuma kuruŋ fo doroŋ, ali taa kama, ali ye a faa. Ali kana a tu jee. I be atelu la moolu faa la, atelu ka ate wandi moolu faa la. Wo ɲoŋ dinkuruyaa le be keriŋ. Wo ɲoŋ mu dinkuruyaa le ti. Mandinkoolu, ali paree keloo la. Ali paree keloo ɲiŋ, fenke ye miŋ fo, Touré. Ɲiŋ miŋ bota diyaamoo la saayiŋ teŋ. A ye kumoo miŋ fo, saama. Ali ye a make sure. Gambia police station wo police station be Gambia bankoo kaŋ. Ali ye a make sure, ali ye a bee attack. Ali ye a bee jani. Hani i bi naa police station olu loo kuu la, ali ye wo station olu bee jani. Tuu, ali kana police station tu jee. Kabiriŋ Basse, Koyina, ka taa Wulli, police station miŋ be Sarangay, ali taa jee. Ali taa i nooma, Kuntawru police, ali taa i nooma, Kawru police, ali taa i nooma, Farafenni police, ali taa i nooma, Kerewan police, ali taa i nooma. Policeolu miŋ be Jokadu, ali taa i nooma, minnu be Barra, ali taa Barra police station, ɲoomiŋ kola, niŋ ali maŋ Barra police jani, atelu ɲoŋ dinkuruŋ faŋo dama naŋ soto. Atelu ɲoomiŋ kola. Ali Barra police station o bee jani. Seerekundankoolu. Wolu mu Seereerolu ti, wolu correcta le. Bakau, ali paree Bakau police ka a jani. N ka ali ye a moyi. Ali be a make sure la saama ali police station bee, ali police station wo police station be Gambia kono, ali ye a bee attack. Dookuu kana ke saama. Barrow mu fale diŋo le ti, dombutu diŋo le mu. Bari wo policeolu ka ŋaaɲaa officeolu miŋ kono. Ali wo officeolu taa, ali ye dimbaa laa, ali ye a bee jani. Niŋ miŋ funtita ali ye a faa, ali boloo le mu. Because i ye ali tooɲee le. Police wo police maŋ manta, niŋ ali ye buloo miŋ muta, ali ye a faa. Kewo niŋ ali be ali kundaanoolu kiti. Baawo ɲiŋ doo mu kuu le ti, ali moolu be. Bari ite faaraŋo be i bulu ko, muŋ na ite maŋ naa ka moolu maakoyi ka i faa? Moolu be ŋaaɲaa siloo kaŋ, i be siloo kaŋ, i be taama la. Saama kee kendoolu, ali kundaanoolu siti. Make sure saama dookuu kana ke Gambia bankoo kaŋ. Gambia bankoo kaŋ. Kana taa jee. Airport. Doolu ye bo jee i taa airport. N ka ali ye a moyi. Niŋ i ko Fenkale Dimbaa la airport la. I buka maloo. Hani i minaa ali wo kuu la. I ye kele le maa jaŋ, ali maŋ a loŋ. I si moolu diŋo faa, ite ka taa muru kodi. Ɲinnu minnu ye moolu diŋolu buŋ kiloo la, niŋ ali ye moo wo moo diŋo je, ali a buŋ, ali ye a faa. Moo te diŋo faa la, i ye a juubee, i ye a tu jee. Niŋ moo ye diŋo faa, diŋo faa, niŋ i maŋ ate soto noo, diŋo faa. Niŋ i maŋ wo soto, i ye ite la koridaa kono. Ali ite la koridaa kono. Ali dimbaa bo jee, niŋ miŋ funtita, ali ye a lipa. Ali ye wo muta kundaa to, ɲiŋ musu ŋanaalu minnu be Barrow nooma, i ka diyaamu bankoo kaŋ, ali ite bee la koridaalu kono. Ousainou Darboe ye kodoo meŋ suɲaa, a maŋ a baŋ Amerika duŋ. Wo maŋ ke sunkaɲoo ti. Kele jawu, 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 ali be wo le muta la Gambia bankoo kamma, niŋ wo nte ɲiŋ ɲaaduŋo te bo la. Niŋ fula miŋ diyaamuta, ali taa, a be koridaa miŋ kono, ali taa a nooma jee. Sarakule wo Sarakule diyaamuta, a be koridaa miŋ kono, ali taa a nooma jee. Manjaki wo Manjaki diyaamuta, a be koridaa miŋ kono, ali taa a nooma jee. Joolaa wo Joolaa diyaamuta, a be koridaa wo koridaa kono, ali taa jee. Because of ntelu maŋ i tooɲee, ntelu te a la politics la, ko i te a politics la. APRC ye a ke, moo maŋ i attack. Barrow 5 years ye a ke, maŋ a ke. Fo alitolu maŋ a ke siiɲaa foloo. 3 years jot na wuli, ka taa muru ka i ko kunda yam. Kele jawu jawu, ali wo muta. Boy, niŋ miŋ be faa la saama, Gambia kana tenkuŋ koteke. Gambia kana tenkuŋ. Barrow diŋo miŋ be America, Americankoolu. 3 years jot na bila ɲaatonkoolu jamaa faŋo be America le. Ali moolu ɲini, i ye taa Barrow diŋo nooma. I ye taa diŋo nooma, a niŋ a barindiŋo ka a buŋ kiloo la. A ye moolu diŋo faa, i ye a diŋo faa. Moo jene diŋ. Moo wulu diŋ. Ɲiŋ poliisi jankadiŋolu minnu ye a loŋ ko i baaɲolu ye i soto cakayaalu la. Poliisi kendoolu wolu be siiriŋ ne, ko wolu maŋ taa a kuwo faŋ kono faŋ. Bari feŋ wo feŋ maŋ a taa a kuwo kono, wolu bee baa mu cakadiŋo le ti. Ali wo fo. Ali ye a moyi. Bari ite baamaa fanaŋ maŋ ke cakoo ti, muŋ ne i be i faamaa buuti la fo a ye i buu? Baa cakadiŋ. Ali ye a moyi. Ok, n be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, ali ye Malam Fati la diyaamoo moyi le. Ɲiŋ Malam Fati maŋ ke Gambia diŋ ti. A bota Bissau le. Ɲiŋ bee bonsoŋo Bissau, woyinkoolu lem. A faamaa buutee le nuŋ jaŋ, fo a faamaa ye buu parac. Fo a faamaa ye buu parac. Wolu be loo la ka a fo, haa, Mandinkoolu, ali Joolaalu attack, ali Sarakuleelu attack, ali Manjaakoolu attack, ali kaari attack. A fo i ye a ke. A fo i ye a ke ko. I ka muŋ ne batu? N ko wolu buloolu be kunturiŋ ne. Ali ko wolu teŋ batu. Atolu woyinkoolu teŋ meŋ bota naŋ Bissau, fitina bondoo diyaata ali ye baake le. Moo maŋ ɲaŋ na ka cibiri a la baake, baake, baake. Fitinoo diyaata ali ye baake, baake, baake. Fitina bondoo moo buka ŋaaɲa a la baake, baake. Ali wo bula. Fitinoo moo buka ŋaaɲa a la baake. N be kaari muta la, n be kaari faa la, n be kaari ke la teŋ, wo bee moo buka a ke Mandinkoolu. Ali ali faŋ kaaɲaŋ. Atolu mu tooɲendirilaalu le ti. Tooɲendiroo maŋ beteyaa. Ala maŋ lafi a la, kiilaa maŋ lafi a la. Atolu ɲanta ka stay away from crime. Fitinoo maŋ ali wati. Ali ka lafi fitinoo la, fitinoo maŋ ali wati. Fo a maŋ ke? De, ali ye histoire je le ko duniyaa kono. Ali loota jaŋ, Sunjata Keita ye ali bayi Mali. Ali borita naŋ jee, wo ye ali wudaa naŋ ye ali bayi. Kele borilaa diŋo. Borilaa. Wo si ke jatoo ti baŋ? Ali naata wo la keneŋ fo Jine Konake, Jine Konake la maŋ haɲi ka maamaŋ. Doolu tententa i taata Bissau. I futata Bissau muŋ ne, i taata Haabo, Fula saatewo la. I futata jee rek, i siita jee, fuloolu ye i kundi, i siita. Ye, saayiŋ muŋ ne ŋaaba, fuloolu lafita meŋ na, i ka wo le ŋaaba. Ko itolu lafita jee, jee mu itolu la bankoo le ti. Fuloolu ye i faa, ye i bayi, ye jee bula. Doolu wudaata naŋ, i naata sii Casamance, i siita Joolaalu fee jee. Kele borilaalu, i siita Joolaalu fee jee, doolu tententa naŋ Gambia, naata fanaŋ ye Joolaalu tara jee, Joolaalu ye i sindi. I ko hadamadiŋo ntolu bee mu kiliŋo ti. I ye a faamu? De, saayiŋ kotenke Gambia fanaŋ, A ɲinata ko ate niŋ Fuloo talaata nuŋ haabu. I ye a loŋ a niŋ Joolaa nene maŋ clash. I ye a loŋ Yaya Jammeh wo ye ali try, ali ye wo try le, wolu ye ali londi a la palaasoo kaŋ. I ye a loŋ ali maŋ haaɲi wo ɲaa. So ali ko Adama Barrow siita Fuloo le mu, bari ŋa Fuloo cokaasi. Bari a ɲinata ko Fuloo, Abdurahman Koy, a nene ye kuu ke Mandinkoolu la, a siyaata baake. Wo la ali buka wo kola kumoo fo. Mandinkoo puru Abdurahman tara jee a maŋ siyaa. Abdurahman Koy. I te a moyi la Mandinkoo ye a too laa. Ko la fanaŋ ka a moyi Mandinkoo ko Sunjata Keita. I buka a moyi. So kabiriŋ wo Abdurahman ye konkoŋ, i ye bula naŋ sitaati. I ka naa ka sii n na convoy ka, nte mu Kaabunkoo le ti. I la ID card ɲiniŋ, i ko nte mu Kaabunkoo le. Kaabu be mintoo le Gambia? Ŋa tooɲaa fo n ye. Kaabu be mintoo le Gambia? An kana ɲoo nakari. Nte mu Kaabu, ŋa a moyi wolu nuŋ ne, Njai Mani be a fo nte mu Kaabunkoo le ti. Kaabu be mintoo le? Kaabu be Gambia baŋ? So atolu ɲanta ka ali daa duŋ Gambia la politikoo to baŋ? I ko nte mu Kaabunkoo le ti. Kaabu be miŋ? Niŋ moo wo moo diyaamuta, ite mu luntaŋo le ti. Manjakoolu, comme ŋa meŋ fo kunuŋ, Manjakoolu bota Bisaawo, Balantoolu Bisaawo. Niŋ i ye Fuloolu maa, i ko Fuloolu bota Konakiri le. Niŋ i ye Suruwaalu maa, i ko i bota Senegal. Niŋ i ye Seereeroolu maa, i ko i ka bota Senegal. Niŋ i ye Joolaalu maa, i ko wolu Casamance. Saayiŋ atolu ye a fo moolu ye, atolu mu mintonka le ti. Parce que ka bo jaŋ, ka bo Jiboli, niŋ i tambita Kidera, ka taa Jiboli, Jiboli niŋ Kaayi teema, 91 kilometer. 91 kilometer. Moo wo moo ye n soso, a ye n challenge. Ka bo Kaayi, Kaayi Baa niŋ Kaayi niŋ a be ɲoo bala, ka muta ko i ko Talendi niŋ Tabokoto. It's not too far. Ŋa a taama le. I ye a moyi. A ka muta ko Latrikunda marsoo niŋ Tabokoto. Kaayi Baa aniŋ Kaayindi. Pomoo doroŋ ne be i teema. So i taata. Wo jee ka taa Mali is 530 something kilometer. I ye bo Kaayi, janniŋ i be futa la Segu, fo Sikasu, fo région de Manding. Or how many thousands of kilometers. Ite naa bo naŋ wo to. Ali borita le de. Boroo, no, ali borita le. Ali borita le. Ali borita le de. I te a moyi la Mandinkoo ye wuli a ko n be taa région de Manding. I te a moyi la ka taa ka a juubee. Joolaalu ka wuli le ka taa Casamance. Fuloolu ka wuli le ka taa Guinée Conakry. Manjakoolu ka wuli le ka taa Bissau. Seereeroolu ka wuli le ka taa Sénégal. Bari atolu, i te a moyi la a ye wuli ate ko n be taa Manding. I te a moyi la. N be taa Sénégal le, wala n be taa Bissau. Ali ali faŋ kaaɲaŋ, famma jiyo beteyaata. Ɲiŋ bankoo maŋ ke ali taa ti. Ali la ɲiŋ kuma, ali daa, wo le ye ali toora. Niŋ moolu ye ali faa, ali ka a fo kaari ka moolu neŋ ne. Haasidiyaa a maŋ beteyaa, fo waroo maŋ beteyaa, Ala la palaasoo le wo ti. Ala le, Allahu akbar mu Mansa Tallaa dammaa le ti, ate doroŋ ne warata. Ali lafita wo palaasoo la, ate le ye ali faŋ warandi. Ali ye ali faŋ warandi, niŋ moolu ye a faa, i ka a fo kaari ka moolu neŋ ne. Kaari ka Mandinkoolu neŋ ne. Ali tanoo bee mu tooɲaa le ti. Niŋ moo ye tooɲaa fo, i ka a fo kaari ye ali neŋ ne. You don't want, atolu buka lafi tooɲaa, ali buka lafi ka wo taa. Niŋ moo diyaamuta, i ka a fo kaari ye n neŋ ne. Ali neŋ ɲaadi? Tooɲaa mu kiliŋ, ɲiŋ duniyaa kono fo i ye soŋ. Tooɲaa mu kiliŋo le ti. Niŋ i maŋ soŋ tooɲaa la, i be faniyaa le taa la. Fo a maŋ ke? Bari atolu tanoo bee moo ye tooɲaa fo ali ye. Niŋ moo ye tooɲaa fo ali ye, i ka a fo kaari ye moolu neŋ. Ali tanoo bee to the truth. Tooɲaa, wo mu ali tanoo le ti. Niŋ moo ye tooɲaa fo ali ye, i ka a fo kaari ye ntolu neŋ. Look at this. Président Jammeh ka ɲiŋ ne fo ali. Ku réer ba pare dafa halaku ba pare. Ku réeral Yàlla nga halaku. Balaa leen Yàlla di yóbbu jahannam, man maa leen a njëkk a yóbbu jahannam fii. Dëkk bi, xeet yépp a ko moom. N be naa yaamarloo muŋ ke la, wo le mu Mandinkoolu ti. Parce que maamaŋo muŋ ka ke jaŋ, ɲiŋ maakanjawoo muŋ bee ka ke jaŋ, a bee muŋ siyaata a bee kono, i si a fo noo ko niŋ siidulaa 100 loŋ, 98 a bee mu Mandinkoolu le ti. Bari niŋ a tara ko fanaŋ Mandinka kendoolu fanaŋ be i kono le. Bari Mandinka jawoolu munnu ye a loŋ ko itolu le lafita ɲiŋ maaɲaa jawoo ke la jaŋ. N be n kali la Allahu Taala la ko, nte te soŋ na wo maa jawoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, woto n be ali janda la a la. Mandinka kendoolu munnu ye a loŋ ko i be ali kono, ali se muruŋ kotenke ali ɲiŋ doolu yaamari, puru ɲiŋ kamma ɲiŋ fitina kuwo, ntolu te a taa la moo ye jaŋ, anduŋ n te bundaa yele la moo ye jaŋ, puru i ye fitina kuwo ke jaŋ. Opposition, ak bon dafa ute. Since 1994 ba léegi, ñi dee bugg a ekkati fitna yépp, si turi soose la ñoo wax. Soose bu dof-doflu ba nga toppa leen, billahi wala taala, weñ sax du la gis. Affaire yi démonstration, ku ko bugg a seet, nga def ko nga seet. Kabiriŋ 1994 ɲiŋ mansakundaa naata jaŋ, moo wo moo dorondiŋ ye a loŋ ko i ka fitinoo le mandi, waraŋ sii wo sii ye a loŋ ko a lafita fitinoo le mammandi la. Muŋ siyaata a bee kono, a bee mu Mandinkoolu le ti. Bari m be a yitandi la ali la ko, moo wo moo dorondiŋ lafita fitinoo mammandi la jaŋ, waraŋ i ka a fo muŋ ye demonstration. M be a yitandi la ali la ko ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ demonstration n te bundaa yele la moo ye wo la, n te ɲaa jiyaa la moo ye demonstration kuwo la, bari moo wo moo ye a loŋ ko i be fitinoo mammandi la, niŋ Allahu Taala sonta, i se i faŋ je dulaa to, hani siyoŋ faŋo te futa la i ma jee. 1994 ba léegi yépp, 98%, téeméer bu nekk, 98 yépp soose lañ. Back way bi, soose ñoo fa dee dem. Suñ demee duñ wax dëkk bi lu baax, loolu seen diggante Yàlla la. Waaye li ma leen bugg a wax mooy, dëkk bi moomu leen ko, kenn moomu ko, ñun ñépp a ko moom. Ku bugg a ekkati fitna, dina la génne marché Tubaab Road si moom. M be ɲiŋ yitandi la ali la ko, kabiriŋ ɲiŋ 1994 ɲiŋ mansakundaa naata, niŋ 100 wo 100 loŋ, seydulaa 98, fitinoo munnu ye a loŋ ko i ka kuwolu kurukuru jaŋ, a bee taata naata Mandinkoolu loŋ. Hani munnu ye a loŋ ko i ka bo la ɲiŋ kooma siloo la i ka taa, a bee talantewoo, waraŋ a bee siyaariŋo fanaŋ mu Mandinkoolu le ti. Itolu le ka bo jaŋ, i ka taa bantala bankoolu to, kuma kuruŋolu niŋ kuma jawoolu ka a laa ɲiŋ bankoo la kuwo kaŋ. Bari wallahi m be a yitandi la ali la ko, Mandinka kendoolu munnu ye a loŋ ko i be ali kono, ali muruŋ, ali ye doolu yaamari puru ɲiŋ kamma i si naa, i si taa niŋ i sondomoo la. Soose yi, na ngeen delloo si Yàlla, ngeen tuub. Di wax ne dëkk bi dëkki soose, foo leen ko gis si history? Man, maa ngi amee evidence. Maa ngi amee evidence boo xam ne yéen doo leen wax fii. Waaye ñépp a em fii. 1864, there were no Mandingos in this country. 1864, 1864. You better behave. I will not allow foreigners to destroy this country. M be a yitandi la. Because maa ngi amee map boo xam ne man draw ma ko. Mandeng, soo ne Mandeng, Mali ngeen jógee. Yéen ngeen ñëw ne yéen a moom dëkk bi. Ɲiŋ ŋa Mandinka faasaa, ɲiŋ mu Mandinka bankoo le ti. Mandinka bankoo miŋ to, niŋ ali maŋ tenkuŋ, m be ali tenkundi la by force. Jatoo muta. Jatoo be siloo kaŋ de. Gambia jaŋ mu Mandinka bankoo le ti. Waraŋ ali la. I la jalayiri fele. Ali ye wo bondi muntoo le. Parce que taarikoo kono, waraŋ map be nte bulu, muŋ ye a loŋ ko, a ka muluŋ ko Mandinkoolu, ali maŋ bo jaŋ, ali bota Manding Empire le, ali naata sii jaŋ. Moo wo moo dorondiŋ ye a loŋ ko i bota bantala bankoo to, i naata jaŋ, i ko i be fitinoo le mammandi la jaŋ. M be a yitandi la ali la ko nte wo taa la, nte wo taa la moo wo moo dorondiŋ, anduŋ n te a sooneeyandi la fanaŋ moo ye. Depuis 1996, we started politics. Kabiriŋ 1994 ŋa politikoo daa dati. Ñi dee wax nga nañ fàtte yëfi soose. Munnu ka a fo ko ali na Mandinkayaa faasaa. Ñoo dee wax nit ñi ne suñu winee kii ak kii dañ ko rey, kii ak kii dañ ko rey, te mus nañoo rey benn nit. Soo leen foogee nag léegi seen nonsense boobu dinaa ko jël. Na ngeen jóg ngeen seet, na I will wipe you out and nothing will come out of it. Itolu le ka wuli ka a fo ko, ali na Mandinkayaa faasaa, niŋ karte fayoo bota jee, niŋ ntolu gaɲeeta, m be kaari faa la le, m be kaari faa la le. Fo wo kono faŋ i ye moo faa jee. Bari wallahi billahi, saayiŋ ali munnu fanaŋ ali ye moo faa jee. Niŋ ali ye moo faa jaŋ, m be ali bee fita la le fo ali ye seneyaa. First demonstration, ñépp soose lañ. Second demonstration, ñépp soose ak ñaari pël. Pël yi tam yéen a ngi bugg si géew gi. Welcome to hell. Demonstration foloo muŋ keta bankoo kaŋ jaŋ, Mandinkoolu loŋ. A fulanjaŋo, Mandinkoolu loŋ. Fula fula fanaŋ be i kono. Bari m be a fo la fuloolu ye ko, niŋ ali ye ali daa dundi ɲiŋ kuwo kono, m be ali kumandi, m be ali buuɲaatoo kumandi la, ali ye naa. Niŋ Allahu Taala sonta a fanaŋ, masiibo wo masiibo be boyi la jee, ali fuloolu fanaŋ be a nene la le. Mandinkoolu, ali ɲanta tuubi la Ala ma, parce que Ala, moo wo moo keta musilimoo ti, a maŋ lafi, a te fitineyaa ke la. Atolu Mandinkoolu, atolu ye ali faŋ muta muŋ ne ti? Joolandiŋo, Fulandiŋo, Ala maŋ lafi wo la, ali tuubi, ali ye ke musilimoo ti, musilimoo buka fitineyaa ke. Bari ali la ɲiŋ fitineyaa, moo wo moo dunta ɲiŋ moo kuruŋolu la kuwo to, billahi m be talaa la daameŋ duniyaa be a moyi la. Yéen Soose yi, moo te fokol noo la jee. Yéen Soose yi, yéen a dee wax ne nañ leen ñu parparloo ak affaire Soose. Mbaa ñu ngi bañ ko sax ba nga xam ne yeneen xeet yi dañ leen dee tuutilloo, di leen a ooye ay Soose bu, Olof bu ndaw, Joola bu ndaw, Pël bu ndaw. Yéen loo leen foog seen boppa? Fii dama leen a won ne ñun ñépp a fi em. Amul benn xeet boo xam ne gën nga fii benn xeet. Ñun ñépp ñoo fi em. Kon donc su fekkee jàmm ngeen bugga, nañ leen ñu nangutoo ñu nekk benn, nekk. Te ma wax leen lenn, te dinaa waat. Anduŋ m be kuma kiliŋ fo la ali ye fanaŋ, m be kali la a kuwo kono. Moo wo moo keta Yaya Jawo ti. Mbooloo koo xam ne yow nooni Yaya nga. Ak Bankoo le kayiroo jawoo ti. Te nga bañ jàmmi réew mi tamit. Billahi wallahi tallahi, election o i ɲaa a je la, nte le ŋa a fo. Waat naa si Yàlla ne sànni karta bi dëgmal, wallahi billahi doo ko fekke, man maa waat si loolu si Yàlla. Police du la jàpp, army du la jàpp, kenn du la jàpp, waaye nooni dëkk bi yëpp nañ dee balaa election, dañoo dee benn benn, or ñett ñett, yéen xam ngeen li. Poliisoo te i muta la, soldaar te i muta la, army te i muta la, feŋ te i muta la, bari alitolu mu bankoo jawoo ti, ali bee be faa la le kiliŋ kiliŋ, a wayata police bulu maŋ laa moo kaŋ, fara soldaar bulu be laa la moo kaŋ. Ɲiŋ karte fayoo muŋ ka naa, moo jawoolu, moo kuruŋolu, i te a maabee la. Niŋ n ko Mandinko fana, a bee maŋ ke moo jawoo ti. Su ma nee soose tamit, waxuma ne soose yi ñépp lu bon lañ. Waaye kabiriŋ 1994, Mandinko le lafita ka fitinoo wutundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali maŋ n tenkuŋ, n be ali tenkundi la 9 meters deep. Ma ne, depuis 1994, fitna yu fi am yépp, soose yee ko dee jéem a yëngal. Waaye dama leen a wax ne su fekkee tooguleen, daluleen, dinaa leen suul loo xam ne dem na ba si 9 meter si biir suuf si. Suma mbokki Pël yi. N baadiŋ fuloolu. Ñoo xam ne ñu ngi APRC since 1994. Munnu ye a loŋ ko i daa be APRC kabiriŋ 1994 saŋo kono. Soose dañ na wax ne ñun Fulandiŋo, niŋ ntolu ŋa bankoo taa, n be ali samba la te fay jee, bari niŋ i ko i be fitinoo wulindi la ɲiŋ jamaanoo kono, billahi wallahi tallahi. Billahi wallahi tallahi. Billahi wallahi tallahi. Hani tumboo meŋ ka moo baloo domo, a te i je la, nte le ŋa wo fo. Ŋa a juubee tubaaboo, ali yaakaarta meŋ na, i si mune noo jee. Dama ne, mbooloom koo xam ne bugg nga fee yëngal fitna, mbaa yaa ngi fee bugg a def fitna, waat naa si Yàlla, billahi wallahi tallahi, billahi wallahi tallahi, koo xam ne yëngal nga fi fitna, dinaa fi def jëf joo xam ne, sax yu nga xam ne sax ñu ngay jëfoo yarami niw, sax yooyu sax duñ toppa yéen seen jëmma jooju kon. Atolu le n jimbaa le ti, moo wo moo dooyaata ali fee. Joolandiŋo, Manjaakondiŋo, Fulandiŋo, Suruwandiŋo. Yéen, yéenay kan? Ku nekk ngeen tuutil ko. Soose bu ndaw, xawma, Olof bu ndaw, Olof bu ndaw, Pël bu ndaw, Manjaako bu ndaw, Joola bu ndaw. Dama ne, yéen war ngeen a delloo seen bopp si Yàlla, war ngeen a jébbalu si Yàlla. Ala maŋ lafi duniyaa fitneyaa, feŋko jutneyaa ti. Aniŋ nte le ŋa a fo i ye. Kabiriŋ bii fo ilaa yawmi diini, Mandinka mansakundaa te soto la jaŋ, nte le ŋa a fo. Billahi wallahi tallahi. Niŋ a keta, niŋ a sotota, niŋ n faata ŋa taa jahannama, nte le ŋa a fo Yaya Jammeh. Daliloo be n na, moo la ŋa a fo. Waat naa si Yàlla. Waat naa si Yàlla. Dama ne, nguuri soose du fi dellusiwaat. Billahi wallahi tallahi, waat naa si Yàlla. Ma ne, nguuri soose du fi mun amaat. Te su fekkee ne sax loolu dina fi amaat, kon man Yaya Jammeh, xanaa ma dee dem safara. Waaye yaay waat, dina ñeme naa waat pour waat naa dellu, dee, dellu si sa, dugg si. Niŋ ali maŋ ali la taarikoo loŋ, ali si a loŋ ko ali bota Mandeŋ, Mali. Mune ye ali bayi jee? Bambarankoolu le ye ali bayi jee. Wo le ye a tinna Fode Kaba Dumbuya naata ka Mandinkoo meŋ borita naŋ, Mansa Musa ka a ye ko, i ɲanta lempoo joo la nte ye, a ko nte bi taa Gambie, West Africa, ka a collect naŋ. Ka a fo ko jaŋ mu Mandinka bankoo ti, jumaa le wo fo ali ye? Ali ka ali la taarikoo juubee baŋ? Dama ne suŋ. Bari nte mu musilimoo ti, ntolu bee mu musilimoo ti. Ŋa moo bee kaaɲandi jaŋ ne. Bari niŋ i ko ite le be Ala la palaasoo taa la, Mandinkandiŋ, Joolandiŋo, Fulandiŋo, niŋ ali te talaa la kuu, ali tuubi moo bee le ye, ali muru Ala ye, ali ke musilime kendoo ti. Dama ne. Muŋ ne ye a tinna ali buka a fo Mandinkandiŋo? Aniŋ musoo meŋ siyaata i baamaa ti, i si a fo a ko ɲiŋ musundiŋo. Kewo meŋ siyaata i faamaa ti, i ka a fo ɲiŋ kendiŋo. Atolu le jumaa ti? Ali la daajikoo faliŋ, ali ye tiliŋ Ala ma, ali ye ke misilimoo ti, ali bee ŋa sii jaŋ kayiroo kono, niŋ wo nte m maŋ ali je. Dama ne man de jullit laa, dinaa jéggale te dinaa emale ñépp te duma xaajale benn xeet. Waaye dama ne, amuleen benn dalila pour di wone ne yéen réew mi fii yéen, yéen a ko moom. Fii du réewi soose. Dama ne, yéen soose, yéen a ngi jógee ko Manding. Te su fekkee ne loolu la, man tamit am naa kattan boo xam ne mun naa leen jëflante. Wanoon naa leen ko. I have the map. Mu ne moo am na map boo xam ne wone na ne yéen soose yi jógewu leen Gambia fii nii. Dama ne, soose yi, nay leen ñu change suñ jikko yi, nay leen ñu delluwaat tuub si Yàlla, nay leen ñu jébbal suñ bopp si Yàlla, ñu emale xeet yi, ñu emale xeet yi, emale ñépp. Ma ne, ban dalila tax soose, soo seetee jigéen joo xam ne moo mag sa yaay, doo am benn tur loo ko ooyee lu dul jigéen bu ndaw bii? Nga seet kilifa boo xam ne moo mag sa baay, amuloo benn tur boo ko ooyee lu dul paa bu ndaw bii. Lan, ban dalila ngeen am? Dama ne, em leen benn place, ngeen teey, ngeen dal, ñu mun a dunda, bëggut xeeb. Ali Ala ko, ali ye Babili Mansa la kumoo moyi le. Saayiŋ a ye meŋ fo bii, wo le maŋ tara keeriŋ baŋ? Baadiŋ Mandinkoolu, fo wo le maŋ tara keeriŋ? Nte ka kuma wo kuma fo, I have a reason to back myself. I ye a moyi, n ko Mandinkoolu, atolu mu luntaŋo ti Gambia bankoo kaŋ. Bari ali tooɲaa, Mandinka keebaalu, ali tooɲaa fo ali diŋolu ye. A fo i ye tenkuŋ. Atolu saayiŋ a juubee, ali ye taariki saba le soto. I ye ali bayi Mandiŋ, région de Mandiŋ. Ali naata fenke Kaabu. Kaabunkoolu, Fuloolu fanaŋ ye ali bayi. Ali naata mintoo, saayiŋ ali sotota le, ali naata Gambia. Adama Barrow fanaŋ ye taarikoo ke. Barrow! Barrow Kano. Bravo, Barrow. Barrow, thank you. Baitullah is greeting you. Thank you very much. 100% Baitullah. Barrow, thank you. Barrow, thank you very much. Barrow. Barrow has break record. Barrow ye taarikoo ke Gambia. Barrow mu toolewo ti. Barrow maŋ futa. Barrow maŋ kalamuta. Barrow ka a ko, niŋ Barrow mu toolewo ti fo dimaasi luŋ. A taata luŋ ke, luŋ meŋ ye a loŋ ko foɲindi luŋ. Wonde ali baloo beteyata. Allahu akbar kabiran. Hey! Ŋa a fo ali ye ne 2017, ali dammaŋ, ali be ɲoo juufara la kendeke. Mandinka dammaŋ, ɲoo juufara, UDP dammaŋolu. Ali ko Barrow Kano. Wo lem de, jaatoo banta le, kancoo banta, Joolaalu fanaŋ ye bee ɲimi ye a baŋ. Saayiŋ a tuta atolu le bulu, ka Kano tiyandi kono. Ousainou Darboe le, meŋ ka baku. Yankuba Darboe le, lawyer ɲiŋ, a be kumboo la. A ko i ye a baa la le, sey, i ko a ye ko hani. Aduŋ i ye a je le i la case ɲiŋ. I ko the Magistrates Court is too low to hear the case. Case maŋ ke itolu la marataa ti, case semboo warata itolu ti, i be a samba la High Court. Waraŋ i ye a samba remand. I be a samba la High Court. Kiiti buŋ baa. Gambia la kiiti buŋ baa High Court. Saayiŋ case bi taa wo le to. The highest court. Kiiti buŋ baa. Janniŋ atolu be bo la wo to. Wallahi, ali be a loŋ na le kunaa le, waraŋ kulubaliyaa maŋ beteyaa. Kataatooyaa maŋ beteyaa, ɲiŋ tubaabu dunkoolu mu kataatoo baalu le ti. Doolu be bori, Siri Sise le, taximaanoo in London, a ka bori. I ka muŋ ne bori? Ousainou Darboe le meŋ ka baku. Haa, no, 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 no. I naa hani soojaari jelu le ke naa ntolu ye. I naa naŋ, i be ntelu la, n dammaa le be tara la i la suo kono. Ate maŋ feŋ wo feŋ, three quarter. Polisoolu fanaŋ, paaraalu fanaŋ, ali ɲanta ka juubee ke, because ate tara wo feŋ nooriŋ kono, i ye a fayi jee, a be siiriŋ jee, i ye faanoolu fayi a kaŋ, ali ka a miira ko feŋko, faani nooriŋo dammaa le be jee, walla i si a bula dumboolu kono, doolu ka maani booroo ke, i si a bula wo dumboo kono, i ye a biti. A be siiriŋ a te a je la, because a dooyaata le. Three quarter le. Ali si a miira ko moo te jee, warata a be jee. A si dendeŋ fanaŋ, laaraŋ kaŋ, i ye a saalandi naŋ a faŋo, i ye a faŋ muura, i si a fo meŋ noŋ deenaanoo le be laariŋ jaŋ. Wata Ousainou Darboe le. Ba Ousainou, i halakita, i lakarita. Mandinkoolu, ali ɲanta ka ali ɲaalu yele, ali ɲaalu yele, ali ye juubeeroo ke. Meŋ ko a ka baku samedi luŋ, a ka baku arijuma luŋ, dimaasi luŋ, wo ye bankoo bula ka taa ka ali maabo. Wo maŋ a la diŋolu bee bondi Gambia bankoo kaŋ, atelu too le maŋ a bula. Ousainou Darboe 1996 election. Kabiriŋ i be results read kaŋ, read kaŋ rek tit, soojaroolu naata change guard la le, ka soojaroo change American Embassy in Banjul. A ko no, soojaroo kana ate le yaa. A la dimbaalu sika, a taata Senegal la ambassador kaŋ, Mukhtar Kebe, a ko feŋ wo feŋ ti, wolu bota jee, a taata American Embassy, wolu ko a ye ko kele, a taata British Embassy, i ko a ye ko kele te Gambia. Election is free and fair. A borita koteke, a taata Senegal la embassy, wolu ko a ye ko naa, wolu ye Yaya Jammeh kili. I ko a ye ko soojaroo be a nooma la jee muŋ ne? Meŋ ka a fo n be ɲoo faa la, ŋa Mandinkayaa faasaa. Mandinka taŋ Gambia bankoo ti. Ali be a la fund jii la, puru Mandinka président ye soto, a be koleyaa la. Ala te ali deemaa la. Ala ka ŋaniyoo le joo. Haa, atolu la miini, haa, niŋ nte siita, n be kaari faa la, n be kaari bayi la. Ali ye muŋ dookuu le ke Gambia kono? Ali ye kodoo bee taa ka a sutu jaŋ. Ousainou Darboe, millions of dollars. How many, 620,000 dollars ye a bondi in American bank. A la banko, a la business account. Aniŋ bank jamaa, a la business a ye meŋ yele Bissau duŋ. Kodoo jelu lem? I te a moyi la, i te wo diyaamu la muk. Ali ko a ye a miira ko fo Gambiyanolu baalu maŋ futuu baŋ? Atolu le bo naŋ saayiŋ saayiŋ, ali naa sii bankoo kaŋ ko niŋ a maŋ ke noise ti, kumoo fo le. Jawara siita jaŋ. Jumaa le a la opponent to? Mandinkoolu. The most opponent Mandinkoolu. Sheriff Ceesay ɲolu, Hawa Ceesay Sabally ɲolu faamaa. He was the first person Kudankoo ka Yahya Jammeh feŋke, Jawara Agency. A la party form. In 1970, a ka duŋ moolu ka a fo i ye ko, haa, i ye luwaa buŋo meŋ dundi. Ko UDP nkoolu ka meŋ nuŋ ko 1996, August on the 8th. On the 6th, on the 7th, i be taa moolu kaŋ, i be a fo la ali kana ɲiŋ wo, ali kana yes vote. Ali kana koyimaa vote, ali ye finmaa vote. I ka taa wolu la Badibu, Jarra aniŋ Tiang. Bari moolu ye a loŋ ko wo feŋko, loo vote lem. Foyiroo bee mu Kombo North le aniŋ West Coast, wolu le ye semboo soto. Niŋ i ye jee soto, i ye electionoo gaɲe. Aduŋ jee Mandinka maŋ siyaa diisoo a tokuŋ. Fo a maŋ siyaa. So kabiriŋ i taata wo, i ye kuwolu juubee, i be wo fo kaŋ, Sheriff Ceesay ka duŋ moolu kaŋ ka wo feŋkendi. Puru ka Jawara Agency. Jawara Mandinka maŋ a loŋ de, Mandinkoo maŋ a wote de. Joolaalu le ye a wote. Joolaalu le loota a kooma fo a gaɲe, Mandinkoo de. Fo a maŋ ke. I bota wo electionoo to. Wo Sheriff Ceesay. Kabiriŋ Jawara naata sika, a kirikirita, Jawara ye palaasoo dii a la as governor of the central bank. Wo tumoo dalasoo i be a je la Governor S.A. Ceesay, Sheriff Saikouba Ceesay. A tenkunta. Puru muŋ a ye kodoo tapaleyaa rek, puru a be meŋ domo la, wo tumoo la a sonta Jawara ma. Jawara naata bondi i ye wo governoryaa la ka a ke Minister of Finance. A faata in 1987 in London. Ate le ye Hawa Ceesay Sabally wuluu, ɲiŋ lawyer ɲiŋ. Wo lawyer ɲiŋ fanaŋ kabiriŋ a wuluu, how ungrateful that lawyer, a niŋ Baɲinkoo le ye ɲoo soto in 1995. A taata wo tumoo, a ye audience ɲini fo a niŋ Yahya Jammeh ye ɲoo je. Fo Yahya Jammeh ye ɲoo je, wo lafita, Baɲinkoo lafita kotedaa bee taa la. Because ate mu Santonkoo le ti. Wo naata loo, Yahya Jammeh naata loo kuwo to fo a fanaŋ a la siyaa soto. Bari bii ate le ka moolu jandi, a ka n na oncle doo bi jee a be Bailiff Cave, Jibril Baji, a ka a fo, Baji, naka seen government? A fucking lunatic from Kudang. Niŋ Yahya Jammeh maŋ Kombo dookuu nuŋ, ali be ŋaaɲa ŋaaɲa la jee baŋ? Baaba, ali ali faŋ korosi. Wo bee mu aɲaanoo le ti rek. Haa, Mandinkoo si siyaa, Mandinkoo la siyo mu maasiboo ti. Sanji 3, ali ye bankoo bee kasaara. Moolu siiɲooyaa tiɲaata. Ali ye bankoo la kodoo bee suuɲaa. Ali ye bankoo la kodoo bee suuɲaa, ɲiŋ doroŋ ne mu. Puru n ka tilimbaliyaa ke Gambia diŋolu la. Bii kodoo maŋ tara seede, saayiŋ taxoolu ye a haayindi. Mandinkoo, ali la ɲaatonkayaa, ali be mansayaa noo la ɲaadii? Yahya Jammeh meŋ fo, it's right, Ala maŋ sii noo. Nte maŋ karaŋ de, bari ŋa kuu suutee fanaŋ Ala bulu. Aduŋ a ka meŋ fo de, Ala te laa la kumakaŋo la, Ala te sotu la. Aduŋ Ala te laa taa jani la, niŋ a be jani la, a te loo la Tilara rawlo to, ka taa Makaama Ibrahim, ka taa ka Kaaba yele. Aduŋ Ala be a la duwaa jaabi la, a ye meŋ fo ali ma, a te baayi la. A te bankoo mara noo la. Billahi wala, Tilara rawlo muk. A te loo la jee a la kumakaŋo ye boyi muk. Fo a maŋ ke, ali ali daajikoo faliŋ, ali ye tuubi, ali ye ali faŋ majii. Ali ka ali faŋ kumandi meŋ ti, ali maŋ futa jee. Hadamadiŋo jiita faŋ majiyo la. Wo tumoo niŋ i ye a juubee boysolu, Mandinka boysolu, niŋ i bota Europe, niŋ i ye kodoo soto, i ye naa sii tiika, tiika, motoo tiika, i be taa i ye motoo waafi. Ka doloo miŋ ka ɲaamoo saba tita, i be sunkutoolu nooma. I naata, Yahya Jammeh le ye ɲiŋ bee dundi hamoo kono. Kabiriŋ a ye burusi bii create. A ye moolu meŋ diasporankoolu, a ye dundi hamoo to, moo wo moo ka koridaa ɲini. Yahya Jammeh le wo bee dundi i to. A ye siloolu dookuu, a ye kuraŋo saba naŋ. Saayiŋ i bee hamoo soto ka koridaa kendoo soto. Bari i maŋ a jayi, i maŋ a tentu. Ka a fo Mandinkoo le be diaspora, Mandinkoo, Mandinkoo, atolu le taa Gambia bankoo. Ali ka meŋ tabi, ali a tabi, ali a juubee. Ɲiŋ mu bisimila le ti. Bari wo fanaŋ ye taarikoo ke le. Ali ye a ke ali ne région de Mandi, ye ali bayi. Ye ali bayi Kaabu. Jaŋ fanaŋ Barrow fanaŋ fele. Ali baloo kandi ne, a ye ali londi ali la palaasoo la. Fo a maŋ ke? Woto ali daajikoo faliŋ. A juubee Sekou Dramé, Gambia Petroleum Managing Director. A ye koridaa jamaa le saŋ. A be tulu la bankoo la kodoo la, security be deeriŋ. A ye accountoo soto in Dakar aniŋ Mali. On the 23rd of December, this, ɲiŋ karoo meŋ faata teŋ, boiler meŋ be Gam Petroleum Mandinariŋ, Yahya Jammeh ye that fuel dump, a ye a loo 52 billion, 52 million dollars. It's one of the biggest storage in Africa. Fuel storage. Bari muŋ ne la atolu ka lafi tiɲaaroo la muŋ ne la? A ye muŋ ne ke? Sekou Dramé. A je wo boiler ɲiŋ janita le. Kabiriŋ a janita, a ye muŋ ne ke? Mandinka journalist, a ye kodoo dii i la puru n kana wo kuwo ɲiŋ cover. Bon, nte be diyaamu la bii Adama Barrow si a moyi, aniŋ government fanaŋ si a moyi. A si ke ɲaa wo ɲaa, government mansakundaa doolu bi jee le, wolu fanaŋ te ke la baataroo ti, wolu be sii la puru bankoo la nafaa. A ye so-called journalistolu joo, Mandinka journalist, puru i kana jee cover. Bari tooɲaa lem, Boyla, a ye dulaa, a ye Boyla ɲiŋ janita le. A tiɲaa le. Bari a ye Mandinka journalistolu le joo puru i kana jee cover. A ye a la WhatsApp o juubee, a la WhatsApp a ye meŋ safee jee. A la WhatsApp statusolu juubee, fenke, Sekou Dramé meŋ safee. A ko whoever is poor at the age of 30 is your fault. Sekou Dramé wo le fo. A ko a la WhatsApp status, a ye wo le safee jee. A ko whoever is poor at the age of 30 is your fault. Ali a lamoyi de. A ko niŋ i ye a je moo wo moo maŋ feŋo soto, i be sanji 30, i maŋ feŋo soto, ite faŋo le ye a saabu i faŋ ma. Sekou Dramé wo le se fo ka moto sika ka a saŋ, Range Rover, miliyoŋ 4, miliyoŋ 5, ka a dii musoo la, a be kurusoo fayi la miŋ na. Ɲiŋ doroŋ ne ye a tinna ka i ye a je meccele loŋ puru ɲiŋ be a tarayaa la de. Daliiloo, daliili te i kuŋ. Ɲiŋ daliiloo rek. Mandinko puru ka bankoo la kodoo kasaari, wo doroŋ ne mu. I ka i ye a je meccele nuŋ wo la, bari billaahi luŋ be sii la, ali be nimisa la, ka a fo nte mu Mandinkoo le, ali be loo la jaŋ ne, ali ye maloo, billaahi wala bayti ali ye a fo. Nte le ŋa a safee. I ye a loŋ ŋa a fo i ye 3 years jot na. Ali a maamaŋ nuŋ. Ala ye mantaa beŋ ŋa, niŋ ali la soojaaroo, ali ye meŋ influence, i maamanta nuŋ. Billaahi wala, ali be nimisa la. Ali be nimisa la, moolu be pareriŋ ali kaŋ ɲaamiŋ. Niŋ ali ye hakiloo soto, ali tenkuŋ. Ali ye bankoo tu. Ali ye jaajikoo meŋ ke bankoo kaŋ, Ala te ali deemaa la. Wo juubee be motoolu saŋ na sunkutoolu ye. For no good, no bad. Ɲiŋ ne mu jumaa ti? Aniŋ ite Dawda Joof, alias Sisila, Sisay. Ite meŋ, ite, you are from Gunjur. You are a soldier. Bari ite maŋ ke Joof ti. Ite mu woyinkoo ti, i kontoo mu Sedi le ti, i bota Brufut. Dawda Joof, Gambia Armed Forces. Ŋa i la kumakaŋo moyi, i ko i ka loo, i ka Yaya Jammeh le neŋ. Woyinkoo meŋ niŋ a borotoo futa naŋ Gambia jaŋ, jumaa le ye wolu borindi? Lewis Cabral. During when the pro-independence i be a fight kaŋ 1960 to 1973. Ɲinnu faaɲolu le ka taa ka i la musoolu dii, i faaɲolu, Portugais tubaaboolu ka wolu le taa ka i tuluŋ. Ntolu le niŋ wolu nakita ɲoo la, ka i la musoolu taa ka i tuluŋ. Ntolu niŋ wolu le nakita ɲoo la ka bisankoolu tele. Bisankoolu, Ala tallaa naata i deemaa. Wala hani i be bisa, i ko kaari bota Woyi, i ka a fo, he, ɲiŋ maŋ ke a ti. Woyinkoo maŋ ke a ti, woyinkoolu maŋ ke a ti. Keebaa meŋ ye woyi loo, kumboo leŋ, jaakaloo leŋ. Wo jaakali kiliŋ, wolu le borita naŋ jaŋ. I ka i faŋ ke moo bulu jatoo ti. Ite, ka taa Lamin Suso, Farafeɲe. Gulf Credit Union. I be stay in Farafeɲe, in Fajara Barracks. Ɲiŋ bee mu UDP slogans le ti. Ka taa Ibrahima Ceesay. Driver lem, ate le ka Major JP Gomez drive twice at 1 BM. JP Gomez mu n na intake mate le ti. It's my squad mate, the same squad with nte Baitulai. Bari atolu, Dawda Joof, ite you are Sedi, i maŋ ke Seereer ti. Hani i ye juubee, Seereeroo maŋ a fo baataroo maŋ siyaa a kono, bari ite wo nte. Ite maŋ ke Seereer ti. Hani i ye n na muluŋo faŋ juubee, ite maŋ ke Seereer ti. Mandinkoo le mu ite, woyinkoo le mu ite ti. I ye moo la kayitoolu taa i dunta. Ka taa Lamin Suso. Lamin Suso, ite le be Credit Union. Ka taa Ibrahima Ceesay, ite you are driver. Ŋa a la baatarayaa moyi le. Atolu le ka loo, ali ko ka Yaya Jammeh le neŋ. Atolu waati jumaa le ali dunta army? Army, jumaa le ye Gambia ke army, army, jumaa le ye a ke army ti? Mandinkoo ye mintoo le ɲaatonkayaa, moolu ye sawo soto, mais dulaa kiliŋ faɲiŋ. Moolu ye ɲaaŋa bankoo la, mintoo le, wala ye ɲaaŋa tereŋ dulaa, mintoo le. Bii army be ɲaadii? M be ali ɲininkaa la. Bii army be ɲaadii? Jumaa le kontaanita? Fo baataroo. Aduŋ atolu, ali be muru la, ali bota daameŋ to. Niŋ atolu ka Joolaalu mennu jawuyaa, niŋ wolu ye daajikoo soto, wolu le ye komboo taa, atolu te, ali faamaɲolu faŋ te sii la komboo kono. Bari niŋ ali maŋ alifaa kendoo soto, ye ali mara, ye a la booɲaa fo ali ye, fo ali kuluta ali faŋ ye bantaba to. N ka wo le fo Sunkutu Caawurindiŋolu. Niŋ meŋ te bantaba to, i buka kulu. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ a fota daa la, faamaɲolu faŋ buka ali baamaɲolu la tayimoo soto. Atolu si loo, ali ko ka Yaya Jammeh le neŋ. Waaye muŋ na ali maŋ join coup d'État la? Ali ye a juubee, niŋ you people are soldiers. Parce que ite foloo-foloo, fenke, Dawda Sise, Ibrahima Sise, fenke, foloo-foloo Lamin fenke, Suno, niŋ i ye a miira faŋ, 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 faŋ ɲiŋ, jumaa le ye i samba naŋ army? Major Kante le ye ali maakoyi, bari a maŋ ke ali karanta de. Major Kante, Ibrahima Sise, Major Kante, meŋ be Sifo. Wo le ye ali maakoyi, wo tumaa i be Block sikoo la. Fo bii i ka sii, i ka Major borindi. I maŋ Ala tentu. Yaya Jammeh be jaŋ bii, army be ɲaadii? Fo sojaroo ka taa suuɲaaroo la under the leadership of Mandinkaŋ. Because i la salary buka salary muta on time. I la allowance olu buka soto, i la domoroo buka soto. Yaya Jammeh ye dalindi meŋ na, i maŋ wo soto. Muŋ ne naata i ka house breaking ke? Muŋ ne naata kiidoo taa la ka taa ka baluu? And the same Mandinkoolu le taata ka taa ka je. So, saayiŋ bii ale, wo Mandinkoolu mennu ka loo ka Yaya Jammeh neŋ, a be jee ye i juwolu soroŋ tek, i maŋ kuma. Saayiŋ i maŋ a je Ala ye kiitiyo kuntu. Niŋ Dawda Juuf, niŋ ite Dawda Juuf, Lamin Suso, Ibrahima Sise, Solima Keebaa diŋolu, ali maamaɲoolu Solima, i faaɲoolu Solima, atolu faŋ mu Solima diŋolu le ti. Solima diŋo, Faa Solima, Baa Solima, wolu le ka Yaya Jammeh neŋ. Niŋ a be jee ye i juwolu soroŋ. Kee kendoo, i ka kumoo fo moo ɲaa la le. Nte kabiriŋ n commencé da diyaamoo la Gambia, I start Gambia, ka a fo Mai Fatty ye ko, a faamaa ka jolaa la bendoŋo la, a faamaa le ka jolaa la safoolu kara fo bendoŋ ka a birikiloo soo. I was in the Gambia when Mai Fatty be a 12 to. A be a la wo Kulubali, a maŋ tusi noo nte ma, nte mu Gambia Lansaroo ti. So niŋ alitolu ka naa, a maŋ ke Keebaa Solima diŋolu le ti. Niŋ i ye a fo, ali a fo i ko Solima diŋolu le, Keebaa Solima diŋolu le. Parce que niŋ a be jaŋ, ali faaɲoolu buka ɲiŋ Yaya Jammeh la time, ali baamaɲoolu la time soto. So alitolu be loo la ka Yaya Jammeh neŋ ɲaadii? Meŋ faŋ korosi baŋ. A juubee bii 25 soldiers wolu le resigned in December from different units. I ye 12 years service ke. I la juubee, i la payment so is a problem. Ka taa treasury. Kunuŋ doolu faŋ worksite. So moolu le faŋ ɲanta, fenkoo, finance le ɲanta ka duŋ i la fenkoo, i la paymentoo la, bari i buka taa noo, i la WOPs i maŋ a soto. I maŋ a soto. It's a problem. Kodoo maŋ tara seeriŋ. 25 soldiers, i la WOPs, i la leave retirement, i maŋ a soto, i la gratuity fanaŋ i maŋ a soto. Kunuŋ faŋ, kunuŋ Araboo, i taata fo jee headquarters. Headquarters ka muŋ ne fo i ye, ka a fo treasury kodoo te i ye, Gambia Armed Forces, mansakundaa maŋ kodi dii i la, i maŋ kodoo soto. Jee, meŋ ko Gambia kutoo. Mansa ye kodoo bee taa ka a bee ke kurtu fayoo la, ka koridaa saŋ, ka musoolu futuu London. Wo doroŋ ne, kodoo maŋ soto. So your leadership is always catastrophe. Fo a maŋ ke? Wo be ke noo la ɲaadii? I ye i miira fanaŋ ite Sergeant Momodou Kamara, e Badibunka. I ko Tupac ye meŋ fo tooɲaa le. Haa, wo ye miiraŋo le teyi. Ntolu kurtu fayolu joolaalu maŋ wo loŋ. Parce que Yaya Jammeh siita, niŋ ntolu ŋa a ke nuŋ kurtu fayolu la, Gambia te develop la. Ŋa a fo ɲe. Niŋ a tara ntolu kurtu fayolu le mu, teŋ nuŋ atolu ka meŋ ke de jii, ka taa kurtolu faŋ ka maaɲolu futuu. Teŋ nuŋ, Gambia te develop la. Ali te soolaa la mansayaa la faŋ. Bari ntolu ŋa a juubee ko ntolu mu bankoo lansaroo, walla ŋa bankoo dookuu. Musukuwo maŋ ke ntolu problemoo ti. Fo atolu kiliŋo la, the same Mandinkas, Badibunkas. Atolu le ka a fo nuŋ wo tumoo, Yaya Jammeh maŋ ke kee ti. Can you remember those days? In 1994, 95, 96, i ka a fo Yaya Jammeh maŋ ke kee ti. Fo 97, kabiriŋ a ye Zainabu futuu. Zainabu ye diŋo soto. Wo tumoo le commencé, Yaya faŋ kee le. The same people saayiŋ bii, wolu le be a loŋ na ko, haa, Yaya Jammeh le boyita musoo kaŋ. Mintoo? Ntolu, joolaa wutu suuɲaalaa, i ye a je miŋ? Kiliŋ fo n ye. Parce que doolu Mandinkoolu Jaiteh, niŋ a ye bo ɲiŋ faraa to. Wo le ye musoo konomaa Ala la jaamankoo. A ye musoo konomaa, a diŋo konomaa. Jaiteh is origin from Badibu. So atolu se musukuwo fo moolu ye baŋ? Ɲiŋ bee mu Mandinkoolu la feeroo le ti. Ali la feeroo feere ali ye a ke, niŋ Yaya Jammeh ka wo ke nuŋ, a ka boyi musoolu kaŋ nuŋ, muŋ ne a be ci la rewloo siyaariŋ? Mandinkoolu, ali ali faŋ korosi, ali ye meŋ karaŋ. Niŋ a tara komi wo ɲapita, wo ka ɲapi musoolu kaŋ, muŋ ne ye a tinna a be taa Cila la rawuloo kono, i be jee yele, jee siyaariŋ? Niŋ moo jawoo le mu, moo kuruŋo le mu, wo si Cila la rawuloo siyaari baŋ? Wo si duŋ Makaama Ibrahim baŋ? I si Kaaba yele wo ye baŋ? Ali ali faŋ korosi. Mandinkoo, janniŋ ali be faniyaa dajale la ka kumoo fo, haasidiyaa fo, ali deyi. Niŋ ali konoo faata, ali taa Fooɲi. Ali ye loo ko Batara ye a kumoo fo. Moolu be a loŋ ko Mandinkoolu mu kee kendoo le ti. Bari i maŋ a je Barrow ye meŋ ke a la. N maŋ a fo ali ye, 2 years jot na. I maŋ ali feɲoo debe. A daa bee Badibuŋ kaŋ. Tiyaŋkoolu le mu, Jaara, ɲiŋ ne mu. So-called Mandinkas, aliens in the Gambia. Fanke moolu bulu jatoo ti. Ka taa Lieutenant Nabi Bangura. Now captain, i be 2 BM in Farafenni. Amadou Bojang la errand boy. Niŋ i maŋ i feɲoo debe. Saji Momodu Kamara. Origin from Badibu, Tupac. Fenke la, and ka taa Lieutenant Nabi Bangura. Bangura. Haa, Bangura. I maŋ jamfa saloŋ de. I juwo soro ye tenkuŋ, ye sii ye tenkuŋ. Ali ka meŋ tiika tiika, ali fannaŋ wo taa tooɲaata ali bulu. Ali ali juwolu soroŋ, ali ye i deyi tek. Amadou Bojang la errand boy le mu. Faniyaa buka army samba. Slogan, Sollai because of the position. Errand boy yaa maŋ nafaa soto. Parce que bii bankoo be ɲaadii? Babil Mansa is on the way coming. I ye careful le, i niŋ State Guard battalion le be ɲoo kaŋ, very professional soldiers le. I be berikiloo siti la le, i ye doo seŋ, i ye doo saki Badibu, i ye doo samba, i ye a saki Kiyaŋ. Niŋ i maŋ i juwo soroŋ, ali ye i deyi, ali ye tenkuŋ. Be ali tenkundi la le, mali bali dinnu. Maa ye a je meŋ bi jaŋ, ali maŋ la jateyaa wisindi. A taariŋ koolaa ka kuŋ, wo le mu. Cakaa diŋo be wo le ɲaama. Cakaa diŋolu be wo le ɲaama. Naa niŋ faa niŋ baa be duŋ na buŋ kono, be ɲoo cakaa cakaa la rek, fo i ye ɲoo futuu ɲoo la. Konoo naata taa, diŋ siifaa buka malu. Niŋ a ka malu, ate ɲanta ka wo fo. Ali ali juuɲaa soroŋ, ali ye i deyi. Gambia maŋ ke Mandinka banku ti. Ali la tribalism, ali a cip jana. You are nothing. You are, alitolu le taa nte bankoo ti. Bankoo moo bee le kaaɲanta. Ala ye ɲiŋ bankoo fee ne, moo maŋ a kalamuta. Moolu ye ali kundi. Ali borita naŋ. I maŋ a je saayiŋ. Ala maŋ kiitoo tee. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ali maŋ maamaŋ koteŋ? Ali maamaŋ. Niŋ alitolu mu jatoolu le, ali maamaŋ. Komo you break, i ye ali bayi Mali. Ali borita naŋ daameŋ. Ali naata Kaabu fanaŋ, i ye ali bayi. You come to the Gambia, Barrow teach you a lesson. Barrow, thank you. Barrow Kano. Barrow Kano. Barrow, thank you, Barrow. Bravo, Barrow. N be denna le jaŋ. Ali niŋ ali baadiŋ Malem Baitullah Al Mahrous a jamaat Babil Mansa Chat Group. Assalamu alaikum. Moo le tooɲaa la. Ite, niŋ i ko i maŋ ke kunfiŋo ti, niŋ i ko i maŋ ke kunimbaloo ti, woto i mu tilimbaloo le ti. Ɲiŋ feŋ saboo, niŋ i maŋ ke kiliŋ ti, i mu kiliŋ ne ti. Niŋ i maŋ ke jaahiloo ti, i maŋ ke fuwaari baa ti, i maŋ ke kunimbaloo ti, woto i mu tilimbaloo le ti. Ala suntu, nte le ka diyaamu, nte Suleiman Jandino. N maŋ tara ka i attaque de. N ka i la kumoo le sembentuyaa, i la kumoo ɲiŋ ka wo analyse. Adama Barrow be i la boss. A ye Sarakuleelu kumandi State House le. I ye muŋ ne fo a ye? I la boss. A ye suruwaalu kumandi le. I la boss. A ye fuloolu kumandi le. I ye muŋ ne fo a ye? I la boss. A ye kombonkoolu kumandi le. I ye muŋ ne fo a ye? Muŋ ne i maŋ a fo a ye ko boss, n bota ɲiŋ ne kono. Kana ɲiŋ ke, Gambiyankoolu kumandi baŋ. Niŋ i sulata a fo Gambiyankoolu, muŋ ne i maŋ wo fo a ye? Ala sundu moolu te diyaa la. Gambia de, n be soŋ ka la jee, diaspora le be masiiboo ke kaŋ baŋ? Diaspora maŋ tara masiiboo ke kaŋ baŋ? Bari n be diyaamu la le fo janniŋ luŋ miŋ na ŋa a je ko tooɲaa ye loo. Ite fanaŋ na miiraa be wo le to. Ite fee komiŋ ko, moolu ka diyaamu le komiŋ ko, moolu lafinna moo miŋ ti, wolu maŋ tara kuu to. Ite le, i ye a loŋ moo la miiraa miŋ ti a ka wo le fo. I ye mooyaa je, nte a fahaamu ɲaamiŋ, nte Suleiman. Moo la miiraa miŋ ti a ka wo le fo. Bari Gambia kuwo tambita wo ye le ka a fo ko, moo kari la kuwo le ye a tinna i be ɲiŋ ke kaŋ. Ite kundiŋo be siiriŋ Gambia, ite be siiriŋ diaspora, i faŋ ɲininkaa baŋ. Ite Gambia kono, Gambia kono, ite Gambia saatewo kono, ite baluu kaŋ ɲaadii le, niŋ fanoo keta, ite ka i faŋ je ɲaadii le Gambia kono? Fo wo ɲanta ke la le baŋ? Bankoo moo dooyaariŋ komiŋ Gambia. Bii le mu Gambia ka duŋ dinkoo kono, i noo ka tambi kunuŋ na. Ali ɲaa be wo bee la. Ali ka ali la ɲiŋ audio fuuruŋo bondi moolu ye ko ali ka moolu la advice. Ali la ɲiŋ kuma fuuruŋolu. Billahi, a maŋ tara keneŋ. Bari i la ɲiŋ kuma fuuruŋolu ti. I maŋ tara kuma kende fo kaŋ jaŋ. I maŋ tara kuma kaatiriŋ fo kaŋ jaŋ. Muŋ ne ka moolu dundi ɲoo la? Ali ye a bee loŋ. Ali be siira ka a fo moolu ye ko haa, moolu la kumakaŋo le. Moo si moo duŋ porobuleemoo kono. Adama Barrow ye miŋ bee fo naŋ Gambiyankoolu ye, two, a kana ite moo bayi la unlawfully. A kana ite moo bayi la politikoo la. A ko moolu la luwaalu duŋ na ɲoo to, a be naa la kolobondi ɲoo to. Bari bii Adama Barrow ye miŋ duŋ ɲoo to fo, hani i ye a je miŋ siita sanji 22, a maŋ wo duŋ ɲoo to. Ali ye a bee kalamuta. Fo atelu le maŋ tara muuru kaŋ jaŋ nuŋ ko Yaya Jammeh la green greenolu. Atelu le maŋ tara ko wuuri wuuri kaŋ jaŋ nuŋ. Ali la boss naata, you know, a ye youth movement loo. A ye fans club loo. Fo wolu ɲanta ke la le. Ite be daameŋ teŋ, ite la prime minister. Niŋ i ko, you know, Americankoolu buka soŋ ka, America, i ye muŋ ne soŋ ka la? Muŋ ne kuu be jee miŋ soŋ ka la? Muŋ ne kuu be jee miŋ soŋ ka la? Because dookuulaalu be dookuwo la le. Saayiŋ, Donald Trump, America, moo, saayiŋ, Gambiyankoolu, duniyaa bee le ɲaa be a la. Americanoolu, you know, i la Senate, i la fenkoolu, senatoolu, you know, aniŋ i la judgeolu, i niŋ Trump maŋ tara ɲoo la, a ye wuliyaa miŋ fo, America. I ko a ye wuliyaa miŋ fo, ka allegation laa moo doo la. N ko, ali a suntu, muŋ na ali diyaamu tooɲaa la, ali ŋa n daha ɲiŋ nendeyaa diyaamoo la, nendeyaa dammaa i be wo le la, bari i la kumoo maŋ ke tooɲaa, sorry, i maŋ tara ka i neŋ de. Bari i la kumoo maŋ ke tooɲaa ti de. Niŋ i ko Gambia be fitina kaŋ, muŋ ne ka moolu fitinandi Gambia kono? Niŋ i ko Gambia be fitina kaŋ de, muŋ ne ka n fitinandi? Niŋ i ko n bota miŋ kono, biriŋ 2016 ka naa bii la, n maŋ dee noo hani saayiŋ, n be n dee la, muŋ ne falinta n be n dee la miŋ na Gambia kono? Muŋ ne falinta Gambia n be n dee la miŋ na? Because i be miŋ ye dookuwo la, Adama Barrow, President Barrow, ɲiŋ politikoo feŋ maŋ i kumpa jee. Adama Barrow ko a be Gambiyankoolu saafu la sanji 3 le la, i ye a kalamuta le. Wo luŋ, biriŋ a ye a fo wo luŋ, ite ye advice miŋ la wo luŋ, i ye i deyi, nte fanaŋ ŋa n deyi, doo fanaŋ ye i deyi, Adama Barrow fanaŋ ye i deyi, ŋa kartee fayi. N bee be taa kaŋ wo ɲaama. So, biriŋ bii fanaŋ siita fanaŋ, bii fanaŋ a la mind faliŋ, biriŋ a la mind faliŋ, ite ali a suntu, i ye Adama Barrow advice miŋ la. I ye a mara miŋ na. N ko, i ko misilimoolu ti. Anduŋ i karanta tubaaboolu la le. Angleterre aniŋ bankoo doo, i kara bankoo miŋ kaŋ taariŋ. I karanta jiibee to le. Ite fahamuta le kende ke. I ye Adama Barrow yaamari miŋ na koteke wo kuwolu to, pour miŋ si a tinna moolu kana fitina. N ko, moolu te diyaa la. Moolu te diyaa la. I maŋ tara kuma fo kaŋ jaŋ miŋ mu tooɲaa ti. Moolu te diyaa la, billahi, moolu te diyaa la. Adama Barrow le ye ɲiŋ Gambia bankoo ɲini, Gambiyankoolu bee ɲaa la, n bee ŋa ɲoo maakoyi, a ye Gambia bankoo ɲini, Gambiyankoolu bee. Understand? Ali a suntu, n be itelu la hani saayiŋ de, nte le mu Sulayman Jandi, you know, i ye a loŋ ne, n be Jaaman le, n na keebaa le mu i ti nak. Bari niŋ a naata Gambia kuwolu tooɲaa fo, tooɲaa fo ɲoo ye le de. I la nendeyaa diyaamoo, moolu te i lamoyi la de. Billahi wallahi, nte I wish naŋ, niŋ i tara siiriŋ ɲoo kaŋ, you know, ŋa a loŋ ite le karanta n ti, ite le taamata n ti, ite le siyaata n ti. Bari Gambia le fanaŋ siyaata ntolu bee ti. Ali a suntu. I la Queen, Baba Mansa, a la fans club be muŋ to le, baawo i ko n be siiriŋ tubaabu duu le, n be siiriŋ Jaaman, America, Angleterre, Asia, duniyaa kono haa. I la Queen, Baba Mansa, a la fans club be muŋ to le? I la Queen, Baba Mansa, a la youth movement be muŋ to le? Niŋ wolu maŋ tara soŋ kaŋ, muŋ ne be soŋ kaŋ la correct? Niŋ ite wulita, i kara dookuwo la. I ka i laa buŋ kendoo kono. I ka domori kendoo domo. Niŋ i maŋ kendeyaa, i ka i jara le kendeyaa. Adama Barrow, biriŋ a naata semboo la bii sanji 3. Sanji 3. Adama Barrow ye muŋ ne create noo bankoo ɲiŋ kaŋ? Jumaa le ye a bali, you know, pour a ye kuu ke Gambia kono? Jumaa le ye a bali? Anduŋ a ye chance miŋ soto, you know, mansoo doolu be jee dookuwo la bii. Niŋ i taata, you know, Sierra Leone na president, Maada Bio. A ye katakoo miŋ ke a la, you know, a la naa kono. A ye corruption miŋ tara, you know, mansakee foloo bota jee, a ye miŋ bee ke. Bii, a ye kodoo miŋ recover, feŋke, recover a la bankoo moolu ye. Wo kodi kiliŋo a be wo le taa kaŋ ka university loo, ka lepitaanoolu loo, ka tarakitoolu saŋ, ka bosoolu saŋ bankoo moolu ye. Adama Barrow ye muŋ ne ke? Adama Barrow be siiriŋ Gambia, ka a faŋ empower Gambia kono, ka bunjaŋolu loo fannaa bee la. Ka bunjaŋolu loo bankoo fannaa bee la. Ali bee ɲaa be a la, n ko, niŋ ali tooɲaa fo la, ali i deyi. Ali i deyi. Ali a suntu kunuŋ moolu ye ite buuɲaa baake le, moolu ye horomoo baake le. Ite la miiriyaa be wo le to, komiŋ ko moo kaari le maŋ tara ɲiŋ dulaa kaari, wo le ye a tinna Gambiyankoolu balandiŋ. Ite la miiriyaa be wo to. Bari Gambiyankoolu la fahamoo tambita wo ye le. Ka a fo ko moo la kuwolu be a tinna, you know, nte ŋa balaŋ moo doo ma. No. Adama Barrow miŋ ye a sii ɲiŋ dulaa to, niŋ a ye wo ke nuŋ, billahi wallahi, Gambiyankoolu be a nooma la le, be a nooma la bii, a nooma saama. N ka maŋ moo forcer, you know, pour moolu ye kartee fo a ye. Forcer maŋ a sii ɲiŋ dulaa to. So, kanunteyaa le ye a sii ɲiŋ dulaa to. Aniŋ policy. Wo le ye a sii jee. A ye feŋ ne waafi moolu ye. A ye feŋ ne waafi moolu ye, you know, moolu ye a saŋ a buloo kono. So why, how comes, biriŋ ate wo waafi moolu ye, moolu ye a saŋ a buloo kono, a ye bankoo kuwolu ɲiŋ ke? I ka a fo ko, you know, diyaamoo siyaata le. Muŋ ne diyaamoo siyaandi? Ite ko, ite, you know, ite denta feŋo la, i ko n ye ko, ɲiŋ ka ɲiŋ feŋo taamandi ɲaama, a be a taamandi ko, a dinta la. M be a ke la teŋ ne, m be a ke la teŋ, m be a ke la teŋ. Ite naata faŋ, miŋ bota jee faŋ, wo ye miŋ ke noo faŋ, ite maŋ wo ke noo. Hani wo bee noo, i kumoo le n deyi. M bee ŋa ɲoo maakoyi. M bee ŋa ɲoo maakoyi, a ye bankoo ɲini m bee la, m bee la kata kuwo to, Gambiya diŋolu bee, moo bee la kata. Bii i si a fo Gambiyankoolu ye bii, diasporankoolu si ali kaaɲanta le. Bii i si wo fo i ye bii. Ite maŋ tara siiriŋ nuŋ Angleterre. I ka saŋa kumboo ke, you know, audio to. I ko Yaya Jammeh ye miŋ ke, ka moolu soroŋ baateeyaa kono, ka moolu tilimbaliyaa soroŋ unlawfully. Ite, i ka saŋa kumboo ke. A bee miŋ ne keta, i ka jusoo dundi moolu la Gambia pour miŋ si a tinna ko moolu ye wuli ŋa bambu ɲoo kooma. Bari bii, bari Gambiyankoolu be i kalama le. Gambiyankoolu be i kalama le. Wolu ye kee kuwo loŋ ne. Niŋ ite maŋ kee kuwo loŋ, Gambiyankoolu ye kee kuwo loŋ ne. Billahi wallahi, wolu ye kee kuwo loŋ. Kaloo maŋ diyaa de. Bari wolu ye kee kuwo loŋ ne. Lepitaani loo, lepitaani loobaliyaa, fuwaariyaa bayi. Fuwaariyaa bayi la ɲaadii le bankoo kaŋ? Adama Barrow, i la boss, a la finance minister, commissioner ye commissioner ke le ko, a daa dunta naafulu tiɲaa le kono. A ɲanta bo la jee le. A ye a bondi le. I la boss, ite fanaŋ na boss la boss, foreign minister, the same thing. Ite ye muŋ ne fo wo kuwo bee to? Haa? Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye moolu faa Gambia sanji 20 niŋ feŋ. Wolu be helaŋ Gambia be tika tika la jee. I ka muŋ ne fo i la boss ye wo kuwo bee to? I ko moolu la diyaamoo siyaata, diyaamu kenseŋo be wolu la. I fanaŋ be diyaamu kaŋ i la miiriyaa la doroŋ, aniŋ i la niidiyaa. I be diyaamu kaŋ wolu la, bari wallahi i maŋ tara diyaamu kaŋ Isilaamoo la. I maŋ tara diyaamu kaŋ Isilaamoo la, moolu ka miŋ fo misilimeyaa. I fanaŋ ka i fanaŋ kumandi misilimeyaa la, bari i maŋ tara diyaamu kaŋ misilimeyaa la. Ali suntu. Tubaaboolu te sonka la, tubaaboolu te kele la. Ite faŋo siiriŋ Angleterre, saatee miŋ kono teŋ Angleterre. Biriŋ 2016 ka naa bii la, mansakee Jallow ye foɲo jee? Muŋ ne ye a tinna i ka i foɲo? Fo mansayaa, you know, mansayaa kuyaata moolu ye. Muŋ ne ye a tinna i ka i foɲo? Ali la prime minister, muŋ ne ye a tinna i ka i foɲo? Muŋ ne ye a tinna i ka i foɲo? N ko, ali diyaamu moolu la tooɲaa la, man. Sudan, Sudan, Sudan. Saayiŋ saayiŋ, Sudan, Sudan. I ye i la bankoo fariŋ. Kuu miŋ keta Sudan, a maŋ ke hani Gambia, hani a haafoo maŋ ke Gambia. Saayiŋ saayiŋ, i ye i la bankoo faliŋ. Biriŋ i ye a faliŋ, saayiŋ saayiŋ, i la kiitoo doolu bi jee santendi, i ye i kuntu le. I la kiitoo doolu bi jee, i ye i kuntu le. Doolu bi jee, i ye i kuntu le. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa dookuulaalu, a la minister, aniŋ a la wo moolu bee, Gambia kono, kiitii jumaa le keta Gambia fo a ka kuntu Gambia kono? Ka taa fo niŋ Malamba fo muŋ to la, ko ka taa wolu to, ka taa wolu la hadamadiŋyaa ɲantom tiɲaa la, ko itolu ka taa wo kuwo diyaamu. Fandooyaa koolaa aniŋ fandooyaa koolaa. Ali suntu. Billahi. I be dewo miŋ na, i be dewo kontinendi. Ite ka miŋ ɲini, i ye wo soto le. Bari miŋ ye a tinna Yaya Jammeh, i ka Gambiyankoolu diyaamundi ko ŋa loo ŋa Yaya Jammeh kele, ŋa a bondi Gambia. Bii wo le miliyoŋo be ke Gambia kono bii. A wuli kiliŋ, a miliyoŋo le kere Gambia kono bii. Bari i ka wo jankundi moolu ɲaa koto. N ko, a fo faŋ Arabu Saudiyankoolu la fenke, i la fenke, i la muftiyo. Wolu be Gambia la démocratie fo kaŋ. Hani fo wolu faŋ a maŋ tooɲaa fo. Amerikanoolu la, i ko Amerikanoolu la miŋ ye safeeroo ke, a fo a ye ko nte ko a ye wulu. Gambia, démocratie maŋ tara jee. Yes. Miŋ ye wo bukoo safee, a fo a ye a ye wulu, a maŋ tooɲaa fo. A maŋ tooɲaa fo. Gambia kuwo miŋ bi jee, a te ke la duniyaa dulaa to noo, i maŋ seŋ ɲoo la. Gambia kuwo miŋ bi jee, a te ke la duniyaa dulaa to noo, i maŋ seŋ ɲoo la. A fo wo ye ko, nte ko, nte be a fo kaŋ, nte Sulayman Jeng. A be wuliyaa la. A maŋ tooɲaa fo. Ko Gambia, haa, démocratie le bi jee, n bota miŋ kono. N bota miŋ kono, hani saayiŋ m be wo le kono. N maŋ bo feŋ ne kono. Gambia maŋ bo feŋ ne kono. Fo Gambiyankoolu, fo ntolu maŋ ke moolu le ti. Fo ntolu maŋ moolu noonoo suusuu. Adama Barrow ŋa a duŋ miŋ na, niŋ a be wo ke kaŋ nuŋ, muŋ ne be moolu diyaamundi la? I tara lepitaanoolu to boori ti jee, masiŋ maŋ tara jee, laaraŋ maŋ tara jee. Haa? I ye taa marseelu kono. Haa? Even ali la dookuu dulaalu faŋo to, ali maŋ jooraŋ kende soto dookuu dulaalu to. Wo bee be keriŋ Gambia kono, i ka a fo moolu ye ko, haa, n bota miŋ kono, Gambia, haa, ite ɲiŋ fo le, i ye ɲiŋ fo le, ɲiŋ bee bi naa ke la le. I ye muŋ ne fo? I ye muŋ ne fo? Ite ye miŋ fo, niŋ a tara ite mu tooɲaa moo le ti, ɲiŋ mansakundaa, ite ɲanta ke la moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko, no, a ɲanta ka resign mansakundaa kono. Ite la miiraa ko ti le, komiŋ ko, haa, moolu la kuwo ka a tinna, no, hani saayiŋ m be balandiŋ. Miŋ ye moolu duŋ karitiŋ fawoo la, moolu maŋ wo loŋ jee, wo le ka moolu balandi. I ye wo loŋ, i si wo loŋ. I si wo loŋ, wolu be keeriŋ. So, i ka miŋ fo teŋ, haa, n ka taa karitiŋ fawoo ka ke, you know, duniyaa bee niŋ karitiŋ fawoo siita, ka taa karitiŋ fawoo, tooɲaa nte wo fanaŋ ti. Duniyaa mansa ka faliŋ faliŋ ne, a tara karitiŋ fawoo maŋ sii. Mansa ka resign ne, a tara karitiŋ fawoo maŋ sii. Muŋ ne ka a tinna i ka resign? Because i ka fail le, anduŋ niŋ i maŋ resign, muŋ ne be tara la jee, i la bankoo moolu labita i ye bayi la, i ye i dooyaa. Janniŋ i ka i dooyaa daameŋ doroŋ, i faŋ ka resign i faŋ ye. Bari a ka tara le kuma kalantaŋ fo la, haa, duniyaa kono feŋ ke jaŋ, duniyaa be taa kaŋ ɲaameŋ, you know, ali ye a bee loŋ. Komi Gambiyankoolu be siiriŋ Gambiya, minnu te feŋ kalama, niŋ wolu le ye diyaamu moo wo moo, i si a fo ko haa, tooɲaa kono, tooɲaa kiliŋ te jee i ye miŋ fo kaŋ jaŋ. I la ɲiŋ munaafikiyaa kumoo le ti. Ala baraka baake, a maŋ solo kayiroo la, you know. Sorry, n na kumoo ŋa miŋ fo jaŋ diŋ, anduŋ bari ɲiŋ tooɲaa ti. I ye miŋ fo kaŋ teŋ, i maŋ tooɲaa fo kaŋ. M maŋ a je bii i buka kuma fo noo. I te kuma fo noo fanaŋ. Tooɲaa maŋ tara i buloo kono. Because faniyaa moo be faniyaa taamandi kaŋ ne, ali maŋ tooɲaa fo noo, anduŋ ali te a dookuwo la, pour ali ye a maakoyi dookuwo la. Ali maŋ tara ka a maakoyi. A maŋ solo kayiroo la. Bee, i ka a fo moolu ye ko, komiŋ ko moolu, haa, democracy maŋ tara Gambia. Democracy maŋ tara Gambia. Ɲiŋ miŋ ka i diyaamu teŋ diŋ, you know, komi ɲiŋ fonku labaŋo, ɲiŋ miŋ keta teŋ diŋ. Niŋ ali ye a loŋ ko moolu kana, you know, kafu ɲoo kaŋ, you know, luwantayaa walla bankoo tiɲaa la. Muŋ ne ye a tinna, you know, ali la tankoo moolu, miŋ ye a loŋ ko ali la keebaalu, biriŋ minister interior le mu baŋ, fo IGP le mu baŋ, fo NIA la keebaalu le mu baŋ. Muŋ ne ye a tinna niŋ i ye wo suutee jee, muŋ ne ye a tinna i ye allow faŋ ka permitoo sii ka a dii i la? Muŋ ne ye a tinna i ye wo ke? Boy, ali tooɲaa fo wayi. Tooɲaa le be moolu nafaa la. Hani misilimeyaa faŋ teŋ faŋ, tooɲaa le ye moolu sembo ɲaato. Ɲiŋ fuwaaraa be bayoo, ka a bee bayi, pour a ye bo society kono. Tooɲaa dammaa le mu. Nte be Jaamani jaŋ ne, Jaamani jaŋ. Jaamani jaŋ. I nene buka moo harassment faŋ, you know, ka a fo faŋ, you know, luwantayaa kono domandiŋ faŋ. You know, ka moo harassment domandiŋ faŋ. A buka ke. Anduŋ bari moo fanaŋ buka corruption taamandi noo mansakundaa la dulaa. Hani dookuu dulaa faŋo, i dookuu dulaa faŋo, i ɲaa maŋ maa. Hani transfer feŋo, you know, ite haaɲi la, you know, corruption, you know, i ye a ke jee. I ye a ke jee. Ite Ala suntu, atolu bee ɲaa be a la. Ite ŋa miŋ loŋ, Adama Barrow maŋ a loŋ. Anduŋ Adama Barrow believe te i la le. I si a advice noo le, i si kumoolu fo noo a ye le, bari i be wuleŋ i te a ke la. Because feŋ teŋ, i la nafaa ɲiŋ. N ko, ali tooɲaa fo moolu ye wayi. Ite la president Adama Barrow, a naata Gambia, a ko Gambiyankoolu la baluwo be, maanoo be dalasi 100 le, wuli 1 fo 100 ma. A ka tara maanoo fele naŋ 900. A naata koteke. A ko, Gambia, n na alikaaloolu niŋ n na seefoolu, politikoo be i daa bondi la jee le. Fo kumoolu ɲiŋ a ye bee ke le baŋ? So, niŋ moolu diyaamuta, fo wolu te diyaamu kuwolu le ti? Niŋ moolu diyaamuta, fo wolu te diyaamu kuwolu le ti baŋ? Moolu maŋ tara niidiyaa diyaamu la, niŋ ite la miiraa ka a miira ko moo niidiyaa diyaamu la be keeriŋ. Diyaamu kuwolu le be keeriŋ. Anduŋ wo diyaamoo, i fanaŋ ye fitinoo wuluu, ite a miira ko, niŋ moo la kuma joo fo, niŋ wo jooyaata, aniŋ moo la kuu joo ke duŋ. Kuma joo fo jooyaata, aniŋ kuu joo ke duŋ. Maa le jooyaata? Kuma joo ka a fo i newo la, aniŋ kuu joo ka a baara. Ka a baara. Jumaa le jooyaata? Ala sundu, ite Gambiyankoolu disappoint baake le, nte faŋ dammaa nteŋ de. Gambiyankoolu faŋo bee kulluhum, a Gambia diŋ kendoolu, i ye i bee le disappoint. Gambia siikuu maŋ tara jee, moo maŋ tara siikuu diyaamu la. Adama Barrow la barakanteyaa, moolu ka wo le fo waati waati, a la janfantuyaa, moolu ka wo le fo waati waati, you know, a la kuriyaa, Gambiyankoolu ka wo le diyaamu waati waati. A niŋ a la tooɲaa fobaliyaa. Gambiyankoolu i ka wo le diyaamu waati waati. So, niŋ ite maŋ haaɲi ka wo fo, boy, kee, kotoo kee, i deyi, i la dookuwo ke. N ko banku dookuwo be wolu la, i la banku dookuwo baa. I Gambiyankoolu bula i ye diyaamu. Moolu bula i ye diyaamu. I ka miŋ, i la kumoo bee, kuma ti jee miŋ ye a loŋ ko, you know, a niŋ faanoo naata faara kurutoo. I la bee mu kuma kenseŋ ne ti. So, a baraka. Bari n ŋa kumoo daŋ jaŋ, because i la kumoo siyaata, moo deŋ bee foloo noo. Bari i si a loŋ jee ko, tubaaboolu te soŋ ko la. Tubaabu duŋ soŋo kuu maŋ tara jee. Amerika soŋo kuu maŋ tara jee. Asia soŋo kuu maŋ tara jee. Europe soŋo kuu maŋ tara jee. Afrika soŋo kuu maŋ tara jee. Bari Gambia bii kele kuwolu faŋ be jee, kele kuwo. Soŋo kuu faŋ teŋ, kele kuwolu be Gambia bii. Faa kuwolu be Gambia bii. Adama Barrow be fuuriyaa la Gambia, a ye moolu la bankoo bee miss, moo miliyoŋ 2. Bankoo miŋ ye a loŋ ko aniŋ bankoo doolu la saatewo a maŋ sii. Ntolu ŋa bankoo faliŋ saayiŋ sanji 3. Assalamu alaikum, Sankala Marong the Truth. M be ali muumee kontoŋ na ali toolu la aniŋ ali kontoŋ. Bii m busy-ta baake le, baa baake, kabiriŋ naŋ Banjul Court House dulaa, wo ye taa Kamara Baa la court dulaa. N bota wo to, n be Haaji Koteŋolu le to. Saayiŋ ne n firiita, n ko n si naa ka naa tenturoo niŋ jayiroo dii moo la, meŋ keta n faŋo barindiŋo ti, Binta Dramé, moo jamaa ka a fo a ye Lady B. Tooɲaa tooɲaa, hadamadiŋo niŋ a ye kuu kendoo ke, i ye a tentu, i ye a jayi. N be n faŋo la kanuntee kontoŋ na, meŋ keta Sankalaŋ Maroŋ ti aniŋ Jaabi. Bii Ala taa koolaa, alhamdulillahi, itolu le mu Binta la kuwo sababoo ti, maakoyiriloo meŋ a ye a dii n na, meŋ keta Abdou Dabo la kuwo ti. Binta naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko UDP kanuntee lem. A naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko 3 years faasaalaa le mu. Binta, woto n be i tentu la, n be i jayi la, baara kendoo meŋ i ye a ke, Ala wo Maarii Alamaa, Ala ye i joo i ŋaniyoo la. I ye a ke pour que Abdou niŋ a la dimbaayaalu faasaa. N be i tentu la, n be i jayi la. In behalf of Dabo Kunda dimbaayaalu, n be i tentu la, n be i jayi la. N be detoo to, i ye n bondi detoo kono, Ala wo Maarii Alamaa, Ala kana ite duŋ detoo kono, i niŋ ɲoŋ misilimoolu muumee. Bullafeŋo meŋ futata moolu ma, a futata at the right time le, nduŋ n jikita ko a be implement la le ko n lafita a la ɲaameŋ. Woto n be i tentu la, n be i jayi la, n barindiŋo Binta Dramé, Dramé Santanfara, Ala wo Maarii Alamaa, Ala ye i joo i ŋaniyoo la. I be wula, Ala wo Maarii Alamaa, wula diyaa la i la, i niŋ misilimoolu meŋ bee be jee. Ala wo Maarii Alamaa, Ala ye ali kanta. Ala wo Maarii Alamaa, Allahu subhanahu wa taala, a si n bee ke, a si n bee bula kanta joŋolu kono. Kiilaa horomoo to, Ala niŋ Muhammad horomoo to, sallallahu alaihi wasallam. N be Sankalaŋ Maroŋ groupe muumee kontoŋ na, n be a fo la ali ye, assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Maleŋ Sadio M Dabo. Assalamu alaikum. Bundung UDP Forum, nte lem Kamara Ba. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, alifaalu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, ka bo honorable chairmanolu, Almaami Jaiteh ɲolu, SNCC ɲolu, aniŋ moo bee kiliŋ kiliŋ na, ali ŋa a moyi ko moo bee be dewondiŋ Kamara Ba la kuwo la. Bari ali la duwaa dammaŋ ne jaabita n ma, n mu politicienoo le ti, aduŋ n mu political activist le ti. Niŋ ɲiŋ kuu siifaa naata doroŋ fo n si a face. And I'm ready, nte le ko nte bail la, n maŋ soŋ ŋa n bail, kaatu nte niŋ moolu te siti la foroolu, ŋa naa je i ye bula dinkoo kono, nte ŋa kooma bori. Nte te wo ke ti, n be Mawdi wulu, aduŋ n maŋ bori. Hani jee n maŋ bori, n tuta looriŋ ne, kaatu Ala ye miŋ fanaŋ yitandi n na, nte fanaŋ be wo siloo le kaŋ. Bari n be ali tentu la, n be ali jayi la, ali ali hakkiloo tenkundi, ali ɲiŋ luŋ meŋ na n be funti la, n be jambadaŋo ne ke la, ali si abaraka baake, n be saya la suuloo, inshallah, ke la noo juti tara la n na. I have no problem. Moo bee calm, moo bee hakkiloo tenkundi doroŋ, ka duwaa doroŋ, kayiroo dammaŋ na, a maŋ ke feŋ ti, ɲiŋ fanaŋ mu makaamoo doo le ti. Aduŋ a lafaata baake le. Ali abaraka, ali abaraka, nte lem Kamara Ba. Moo meŋ be ɲiŋ moyi, i si a loŋ ko n na kanoo niŋ duwaa be ali bee, ali abaraka. N be taa Mile 2 bundaa yele la politikoo kono, ali abaraka. Hello, assalamu alaikum. Let's talk about politics. CNN. CNN fo i ka kumoolu lamoyi le de, bari niŋ kumoo lamoyita fo ka a fahaamu le de. I ka daameŋ ɲininkaa, nte te a fo noo la i ye, political party walla political party ɲaatonka kaari wo le ye Barrow bambandi ka a yitandi a la diyaakuyaa ɲanta taa la 5 years le la. N maŋ wo political party wo maariyo loŋ. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ne, ŋa a kalamuta ko Dabo de, a ye ɲiŋ fo ko, niŋ Barrow ko a be jii la 3 years o la, a si jare, a ye Barrow sue court. Because Gambia la constitution o ye 5 years, sanji 5 le mandat dii president la. Dabo ye wo fo le Gambia, n bee tuloo ye wo moyi. Wo seneyaata le. Nte te wo to, bari ŋa a fo, nte politikoo n buka lafi, nte te faniyaa fo la politikoo to. A be ke la niŋ i ye a je ŋa faniyaa fo doroŋ meŋ to, a be ke la maybe ŋa a moyi doo le la, nte fanaŋ ye a sayi kaŋ. A ye a tara wo maarii ye a rafa wo ma, wo ye miŋ fo tooɲaa ti. Wo tumoo niŋ i ye a moyi nte la, ite be a fo la le nte ŋa faniyaa le fo. Bari niŋ ŋa meŋ loŋ, meŋ koyita n ma, M be wo fo la le, a keta ɲaa wo ɲaa, without fear or favor. I ye a faamu? Nte politikoo, nte buka duŋ a, nte buka tappaleyaa ke jee. I ye a faamu? Bari n ka daameŋ fanaŋ fo i ye, CNN, ali ka a kari tuuɲaa muura. Coalitionoo be 3 years o kacaa la luŋ meŋ, ite niŋ i la Ala teema, Halifa Sallah daa te wo to? A maŋ maabee jee? Ate maŋ soŋ coalitionoo meŋ ye Adama Barrow tomboŋ. Wo coalitionoo be loo la luŋ meŋ, sanji saboo be fo la luŋ meŋ, first day, coalitionoo be la agreementoo, 3 years agreementoo luŋo. I be balandiŋ ko Halifa Sallah te wo to. Because i ko Halifa Sallah maŋ tara 5 years, a maŋ tara 3 years. Ite niŋ i la Allahu Taala teema, 3 years o be kacaa la, coalitionoo be kacaa la luŋ meŋ, i la joint agreementoo, 3 years agreementoo, wo be kacaa la luŋ meŋ, walla wo kambeŋo be ke la daameŋ, Halifa Sallah te wo to? I ye wo le fo. Woto, that means Halifa Sallah, woto a daa te coalitionoo kono. Kaatu sanji saboo le kacaata. Coalitionoo be form la daameŋ, i be kambeŋ na daameŋ, i la agenda to, 5, how to call, 3 years agreementoo, i ye wo le ke. N ka wo le fo i ye. Wo 3 years agreementoo, ite lafita a fo la Halifa Sallah daa te wo to. Atelu buka soŋ, nte maŋ a loŋ muŋ politique siifaa le be ali bulu. Niŋ ali diyaamuta, ali ka lafi le ali ye ke komi i diyaamu noo la a be ali ti, ali ka tara senna wuloo la, ali ka lafi moolu ye soŋ ali ma wo kumoo la. Jumaa le be soŋ na ali ma wo la? Tooɲaa, ali wo le fo. Nte sonta le because Gambia bee le ye a moyi, nte ŋa a moyi le, ite faŋo ye a moyi le. Darboe ko 5 years, Gambia la constitutionoo ye wo le fo. A ye wo fo le, nte ŋa wo loŋ. Bari i fanaŋ ye soŋ haa, 3 years o, Halifa Sallah ɲolu le ye a londi. I be kofuŋ kofuŋ ne, i be a fo la, i be balaŋ na wo la. Nte maŋ a loŋ atelu muŋ politique siifaa le be atelu bulu. Ɲiŋ te politique ti. Niŋ i be kuma kaŋ, moolu be ali lamoyi kaŋ ne. Bari a loŋ niŋ moo be kuma kaŋ, moolu ka i lamoyi. I ka tara soŋ na i ma le i lamoyirito. Bari i ka tara i soosoo kaŋ ne fanaŋ i lamoyirito. A tuta le ite ka kuma ɲaameŋ. Because niŋ i ye kumoo fo meŋ niŋ sahaboo naata, i lamoyirilaalu wolu ka soŋ ne ko i ka meŋ fo tooɲaa, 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 a maŋ diyaa, bari i ka meŋ fo tooɲaa loŋ. Bari niŋ i ye kumoo fo meŋ fanaŋ niŋ sahaboo maŋ naa, i lamoyirilaalu, ite ye a moyi baŋ, i maŋ a moyi baŋ, i ye a loŋ baŋ, i maŋ a loŋ baŋ, wolu ka tara i soosoo kaŋ ne. Woto media ɲiŋ fanaŋ tambita wo la le. Haa? I ka i la telefonoo use, moolu ka tara i soosoo la kumoo la, meŋ ye a loŋ ko ite faŋo le duŋ be i tawo kaŋ, i ka kofu tooɲaa ye. Ŋa meŋ fo i ye, it's very simple and straightforward. Halifa Sallah daa be 3 years o kono. Coalitionoo maŋ form Halifa Sallah kooma. Aduŋ coalitionoo formta daameŋ, 3 years o, a formta wo le la. Darboe te wo to. N maŋ a fo UDP te jee de, i tuloo loo, because atelu, ali ka kumoo, nte maŋ a loŋ, i ye a loŋ kumoo niŋ i ka a lamoyi i daa la, i buka a faamu. Kumoo ka lamoyi tuloo le la, i lamoyi n ka meŋ fo, n ko, 3 years o, coalitionoo la agreementoo lomu. I ye wo agenda le cika, i ye a waafi bankoo moolu ma. Ŋa a saŋ. Wo 3 years o kacaa dulaa, Halifa Sallah mu duuraŋo le ti jee. A maŋ ke baɲiŋo ti. A mu duuraŋo le ti, a be teema le. Nte ka wo le to fo i ye. Aduŋ wo agenda faŋo bota ate le bulu. Because ate ko, niŋ a ye a tara kambeŋo te ke la 3 years o la, woto ate daa te coalitionoo to. Taa ɲininkaa, Halifa Sallah ɲininkaa niŋ a ka diyaamu. Wo audio be moolu bulu. Nte ka wo le to fo i ye, CNN. A fahaamu. N si a fo soŋ. I ye a fahaamu le de, i be balandiŋ. Soŋ.